Pandan 10 an, Pravind Jugnauth finn amenn nou pei dan enn sime drwat, sime simitier. Drwat. Sorry, mo interonp ou, me wi, enn an apre, wi, eski li paret kouma enn disreye, MSM, li pa enn disreye MSM, MSM, 10 an? Atann, atann, mo pou explik ou. 10 an dan pouvwar, pa bliye. Zame nou ti kone ki sa kantite foste, manipilasion sif finn ena la. Zame nou pa ti kone. Personn pa ti kone. Mo sir ousi ou pa ti kone. Personn pa ti kone. Ena dimoun bizin demisione, kouma ou kone, lakoz ti pe dir zot fos sif. Ba. Donk, mo ti dir pandan kanpagn, nou pena enn baton mazik. Sa, toultan mo dir sa, pa enn fwa mo dir sa, plizier fwa, mo pena enn baton mazik dan mo lame. Non, me dan kanpagn, mo rapel, zot ti pe donn dimoun boukou lespwar, wi, ki nou pou amenn le vre sanzman, ou lavi o kotidien pou ameliore, wi, nou pou regle problem pouvwar dasa, problem ladrog, problem law and order. Enn an apre, Dokter Ramgoolam, dimoun dan so kotidien, li pa pe trouv sa vre sanzman la. Mo dir ou, mo premie vre sanzman, liberte. Mo dakor. Zordi, Morisien pe kapav respire. Se enn pli gran zafer. Enn de pli gran zafer. Mo pa dir sel zafer, me enn de pli gran zafer. Ou pe kapav dir seki ou anvi dir. Nou pa pe siprim rezo sosio, nou. Nou pe les dimoun exprim zot libreman. Mo dakor avek ou, me kan dimoun la al dan sipermarse, li bizin fer so komision. Wi. Li trouv tou sa bann zenes la pe fini ek ladrog, li pe trouv dimoun pe rant dan lakaz, pe atak dimoun, ena enn problem insekirite. Donk, mo dakor ki liberte enn de bann gran realizasion de sa gouvernman la, me le kotidien de bann Morisien pa pe sanze. Wi, non, pa dir li pa pe sanze. Ena bann ti sanzman inn arive, ena bann sanzman inn arive, hein, mo pa dir li pa, non, mo pe dir ou, premie zafer, se liberte. Deziem zafer, kouma mo fek dir ou, sa pouritir ki MSM ti ete la. Personn pa ti kone otan. Zordi nou pe kone. Kan nou pe trouve pou redres sa, li pa enn zafer kapav fer o zour de landime, sa. Pena enn baton mazik dan nou lame ki nou kapav nek sanz tou enn sel kou. Nou ena enn manda de 5 an. Mwa, mo dir Morisien, atann, nou pe fer sanzman. Ena plizier sanzman, mo kapav donn ou lexanp ki nou fer, hein. Mo kapav donn ou lexanp, par exanp, apart liberte dexpresion, zordi nou pe tree planting. Lontan, kouma ou koze, koz kont gouvernman, ou trouv lekip desann, striking team desann kot ou aswar, dan lanwit, tap ou laport, defons ou laport, pran ou zanfan, pran ou mari, pran ale, instale, met ladrog. Nou trouve komie ka la. Kot ti instale, met ladrog, sa nepli ena zordi. Tousala, mo dakor avek ou, Misie le Premie Minis, me mo pe redir ou, sa, tousala, ou ena parfetman rezon, ki finn ena sa enn sanzman a se nivo la. Me mo pa konn si ou al sipermarse, ou al fer komision, ou al dan farmasi, dimoun pe gagn difikilte pou zwenn le de bout. E lor la, sa ki inn anpir lesoz, sa reform di sistem de pansion. Wi. E mo rapel ou ki dan kanpagn elektoral, a okenn moman ou pa'nn dir ki ou pou koup pansion a 60 an. Nou pa'nn koup pansion, hein? Nou pa'nn koup pansion. Dimoun, enn foste sa, dimoun ki gagn pansion, ki gagn 60 an, ti pe gagn zot pansion. Li ankor pe gagn so pansion ziska le 1er septam 2025. Setadir dimoun ki gagn 60 an avan sa, li pe kontigne gagn so pansion 60 an, nou pa'nn koup pansion la, nou. Non, me dan 5 an, sinpleman, nou reaziste li parski laz retret, se 65 an dan Moris. Li pa 60 an, li 65 an. Nou'nn align li parski nou oblize. Ou kone, mo dir ou enn zafer. Kisannla ti kone ki det piblik, 642 miliar roupi det piblik, li fer ou 90 poursan PIB, sa lepok la, desam, mo pe dir ou, hein. Apre, nou koumans bese. Koumans bese. Li pa'nn bes ase. Mo pa satisfe ki li'nn bes ase. Be nou pa kapav fer tou britalman, se poukwa li pa'nn bes ase. Nou defisit bidzeter, mem zafer, zot ti dir 3.4 poursan de PIB. Mo pe donn ou bann sif, mo pe donn ou boukou sif. 3.4 poursan fer ou 26.8 miliar. Li pa sa, li 70 miliar. Ou kone, ena enn koze ki dir ou, there is no free lunch. Tou zafer ena so konsekans. Zordi nou pe pey konsekans de manier MSM inn zer gouvernman pandan 10 an. Wi, me enn an de sela, mo rapel, le 8 novam 2024, wi, kan ti vinn lor sa plato la mem, wi, donk, dabor, a okenn moman ou pa ti dir pou ena reform sistem pansion, epi ou'nn koz, ou'nn fer enn seri lanons, wi, internet gratwi, medikaman gratwi. Internet gratwi, nou'nn fer, hein. Ou ti dir lesans pou bes par 20 roupi, wi, ou dir mem si kapav 30 roupi, wi, match Premier League lor MBC, aboli redevans MBC, enn saple de promes. Wi. Enn an apre, kan dimoun la pa pe trouv sa, Lerla, ou tann dimoun pe dir se enn arnak politik. Mo pe redir ou, kisannla ti kone, mo met o defi kisannla ti kone, apar bann MSM, pa dir atik, Pravind Jugnauth, e petet, zis zot de, ki ti kone ki sitiasion la koumsa. Personn pa ti kone. Ni mwa ti kone, ni personn dan mo lalians ti kone. Donk, kan nou get realite, nou bizin responsab. Nou pa kapav fer dir sa pa egziste, nou kontigne parey. Me mo rapel dan kanpagn elektoral, zot ti pe dir ki sitiasion ekonomik pa bon, mo rapel. Malgre sa, zot inn promet. Eski li pa ti iresponsab de zot par pou fer otan de promes? Mo fek dir ou taler la, nou ti pe dir ki pe ena manipilasion sif. Me personn pa ti kone ki pe manipil otan. Nou ti dir nou pou redres pei. E se sa ki nou pe fer. Nou pa'nn vinn la pou vinn popiler, nou bizin redres sa pei la. Kit sa pei la dan enn sitiasion kot bann nouvel zenerasion kapav viv, kapav respire. Se sa ki nou pe fer. Li pou pran letan. Ena enn koze Angle dir, "Rome was not built in one day." Se sa. Konbien letan li pou pran? Mo pa kapav dir konbien letan li pou pran. Ou kone dan Lagres, kom mo dir dimoun, get enn kout ki arive dan lemond. Dan Lagres, bann fonksioner pa'nn gagn, linflasion monte. So currency inn devalie. Pri pe ogmante masivman. Ti ena bann protestasion lor sime. Malgre sa, gouvernman finn oblize koup saler fonksioner par 30 %. Ou realize ki sa ve dir? Nou pa'nn koup saler personn la, nou. Nou pe done, me pe donn mwins ki dimoun ti pe atann. Me nou pe fer le maximum ki nou kapav fer dan sa sirkonstans la. Mo dakor avek ou ki pa kapav pran alalezer bann azans de notasion kouma Moody's. Mo bien dakor avek ou ki bizin zer lekonomi de manier responsab. Me resaman, lor sa plato la, le minis Ajay Gunness ti dir enn zafer ki bien revelater. Li ti konsede ki Moody's pa ti obliz gouvernman vinn avek set mezir spesifik pou reform sistem pansion a 60 an. Li dir seki Moody's pe dir, Moody's pe get nou, pe vey nou, pe get nou defisit bidzeter, pe get nou sitiasion de det piblik. Ma kestion se, eski ti oblize al lor sa mezir pansion la? Parski, Dokter Ramgoolam, mo pa kone si ou realize ki boukou dimoun atann sa ti kas la. Bann fam de menaz, bann dimoun ki fer travay dir, pou zot sa 15 000 roupi la, it means something. Donk, eski pa ti ena lezot alternativ ot ki koup sa pansion la, ou pe konteste le term koupe, me dan 5 an, enn dimoun 60 an pa pou gagn pansion. Donk, ou pe fer li dan enn fason gradielman. Gradielman. Li enn sliding scales, hein, li pa toutswit koumsa, kouma ou pe dir la. Me pli devan, enn dimoun 60 an pa pou gagn pansion. Me laz de retret 65 an, mo fer ou kone la, Moris. Wi. Nou'nn align li, se tou nou'nn fer. Nou'nn align li. Non, mo kestion se eski Moody's finn dir zot oblize pran sa mezir le pansion? Non, non. Moody's pa'nn dir sa kouma ou pe dir la, pa'nn dir sa. Selman, mo fer ou kone, depi 2015, IMF, World Bank pe dir ki BRP, pansion, insoutenab. Si nou pa fer nanye la, nou les ta koumsa, nou dir, ah, non, nou res koumsa mem nou. Me dan 10 an, li pou vinn 100 miliar. Mo pa pe dir ou pa fer nanye. Mo kestion se, eski pa ti ena lezot alternativ? Par exanp, ti kapav fer siblaz le pansion. Oubien enn dimoun ki gagn 60 an, li kontigne travay, gouvernman pa donn li so pansion. Me la, ou pa panse sa reform la, li tro brital? Ou kone, ena, mo dir ou enn zafer, mo enn medsin. Me pa bizin medsin pou konpran sa. Si enn dimoun gagn gangrenn dan so lipie, sa sirzien la, li pa anvi koup lipie dimoun la, li. Me selman, li kone, si li pa koup lipie la, dimoun la pou mor. Parfwa, ou bizin fer bann swa difisil dan lavi. Ou oblize fer bann swa difisil. Transpor gratwi. Ena dimoun dir mwa, be kifer ou pe donn transpor gratwi tou dimoun? Ki li dimoun ris, ki li dimoun pov, so zanfan gagn transpor gratwi. Ena enn rezon pou sa. Ou realize, ou kone, nou pe koz zanfan la, nou pe koz dimoun ki al lekol. Ou kone enn zanfan ki pou dir lot la, "Hein, to papa pe oblize pran kas pou transpor." Nou pa bizin, nou bizin tret tou dimoun parey. Nou ena de problem. Dimoun pe viv pli lontan, nou kone, e to natalite inn bese. Ou kone, an 2015, ti ena 186 400, apepre, mo pe dir, hein, 400 dimoun ki ti pe gagn pansion vieyes. An 2024, li vinn 257 600 dimoun. An 2038, li vinn 615 dimoun. Parski ena mwins dimoun ki pe travay, ena plis dimoun ki pe vieyi. Donk, pou ariv enn sitiasion kot personn pa pou gagn okenn pansion. Soyons honnêtes, Dokter Ramgoolam. Wi. Sa koze ou pe dir mwa zordi la, si ou ti dir sa dan kanpagn elektoral, Parski mo pa ti kone sistem la ete. Non, me nou pa ti kone mem sistem la koumsa. Nou pa ti kone, nou'nn sov sa pei la. Mo kapav dir ou enn zafer. Ena boukou dimoun panse seki ou pe fer la, se enn swisid politik. Me zot kapav panse seki zot panse. Enn zour, mo'nn demann Bérenger, mo anvi vinn get li. Li dir, Paul, to'nn deza Premie Minis. Mwa osi, mo'nn Premie Minis pli lontan. Eski to satisfe manier pei la pe ale? Nou pa ti kone sa manipilasion la, la. Selman nou deza kone sitiasion la pa bon. Mo pa kone mem nou kapav kontan. Pei la pe al dan presipis. Mo dir, be si pei la pe al dan presipis, mwa ek twa, nou pena enn responsabilite, nou les pei la al dan presipis mem. Lakoz sa nou rantre, ou realize, nou osi nou ena nou laz. Me kifer nou bizin rant dan politik la? Nou rantre parski nou ena enn sel lintere, lintere bann Morisien, lintere Lil Moris. Se sa nou bousol. Eski, si mo konpran bien, donk, ou pa pou, mo pa kontan servi sa term sede la. Eski a lavenir, si sitiasion ameliore, eski ou kapav rekonsider sa desizion lor pansion? Ou kone, mo dir ou enn zafer. Zordi, pansion, seki nou pe peye la pou pansion, ou kone, li kout plis ki bidze ledikasion, ki enn gro bidze, bidze lasante, ki enn lot gro bidze, plis bidze lozman. Be ou realize seki sa ve dir? Sa ve dir si nou kontign koumsa, be se lamor. Premie zafer, mo bizin dir ou, nou pe rod redres lekonomi. Li pe pran letan parski domaz la boukou, plis ki nou ti krwar. Lakoz sa, li pe pran letan. Me selman nou ena leker bann Morisien nou osi. Nou kone nou gagn gran viktwar dan eleksion. Nou kone ki dimoun pe atann. Se poukwa mo pe dir ou, nou bizin redres lekonomi, pa kestion les lekonomi la kontigne ale. Nou pou redres lekonomi la kan sitiasion vinn meyer, e li pou vinn meyer. Wi, me selman, ou pa pe kapav donn enn time frame, kan li pou vinn meyer. Ou pa kapav donn enn time frame parski li difisil. Lekonomi, se pa kouma ou dir, ou get meteo, donn ou prediksion pou demin ki ete. Wi. Lekonomi pa koumsa, ou pa kapav predir. Parfwa mem meteo so prediksion pa bon. La, sa, so prediksion pa bon. Wi. Nou pansion iniversel, li non-contributory. Ena de kalite pansion. Enn, ou fer kontribision, enn ou pa fer kontribision. Fer kontribision ve dir ou met ou lamone dan enn plan, ou kapav tous enn pansion letan ou pran ou retret. Non-contributory ve dir ou pa met okenn kas ou. Leta pe donn ou pansion. Akoz sa, sa pe kout nou, anfin, wi, li vinn anfin, wi e non, parski se vre, li non-contributory, me selman dimoun pey tax, zot partisipe indirekteman, pey TVA. Donk, ou pa kapav dir ki dimoun pa kontribie, dimoun kontribie indirekteman atraver latax. Direkteman lor tax la. Ou kone, pansion pe kout nou 828% plis zordi. Me ki langazman ou kapav pran lor pansion si demin sitiasion, admeton dan 2 an, 3 an, sitiasion ameliore? Ki langazman ou kapav pran lor pansion? Eski omwin ou ogmant pansion la? Ou kone, mo fer ou rapel enn zafer. An eleksion 1995, mo pa kone ou ti swiv kanpagn, wi, ou ti la. A okenn moman, personn, ni mwa, ni kamarad Paul, personn nou pa'nn dir ki nou pou ogmant pansion. Ogmante, mo pe koze la. Nou pa'nn dir. Kifer nou pa'nn dir? Parski, kan nou vini, nou bizin kone ki leta, parski sa nou dir, ti fer inpe parey, pa telman parey, hein. Me selman, zot defons lakes. Nou bizin kone ki sitiasion ekonomik ete avan nou done. Nou bizin 1 an pou nou kapav done. Donk, kan nou vini, ki mo'nn fer? Pa ti dir pandan kanpagn. Me selman an mars, 12 mars 1996, pou lindepandans, so mesaz, mo'nn vinn anonse ki mo pe double pansion vieyes, pansion orfelin, pansion vev, pansion andikape. Pa ti dir pandan kanpagn sa. Me kan nou trouve kapav fer li, nou fer li. Donk, li parey. Nou pa ti dir parski nou pa ti kone. Personn pa ti kone. Mo sir ou pa ti kone. Boukou dimoun, li pa enn ti sakrifis sa, li gagn 60 an, li pa gagn so pansion. Boukou dimoun atann sa. Ale, pa fer. Bon, mo rekoriz ou. Si li gagn 60 an avan 1 septam 2005, li kontign gagn so pansion parey. Ale. Parey kouma avan. Lakestion se, ou pe dir dimoun fer sa sakrifis la. Me zot dan gouvernman, zot ki sakrifis zot pe fer? Nou pe trouve bann kestion parlmanter kan pe reponn, nou trouv bann dimoun pe vwayaze. Mo pa pe koz zis manm gouvernman, mo pe koz bann nomine dan bann paraetatik, vwayaz pe kontigne, pe rekrit enn ta konseye, enn ta advisors. Lakestion se, be zot ki lexanp zot pe done? Zot pe dir dimoun fer sakrifis, zot ki sakrifis zot pe fer? Ou kone, sa osi enn foste sa. Si ou get lapey zordi, e lot zour la, mo trouv Adrien Duval dir enn zafer ki ti fos. Nou'nn diminie, plizier plas nou'nn diminie lapey bann dimoun. Nou pa'nn donn mem lapey. Nou pa'nn donn mem lapey. Lapey bann, ou pe dir bann, zot pe vwayaze. Parfwa ou bizin vwayaze, ou pa kapav izol ou, nou enn ti pei. Zordi, diplomatik ekonomik pe ed nou. Ou realize dan 1 an, de gran sef deta inn vinn Moris, Premie Minis Indien, Prezidan Lafrans. Dan 1 an. Ou trouv mwa, parfwa mo trouv zot, mo bizin griye, mo pa'nn vwayaz ditou. Ler mo gagn eleksion, zour rezilta, Premie Minis Narendra Modi telefonn mwa pou dir mwa li pe invit mwa dan Lenn an desam. Mo dir li, mo bien sagrin, mo pa trouv mwa dan pozision pou vini an desam, mo pa mem konn sitiasion ki ete. Lakoz sa mo pa ale. Mo pa ti kapav galoupe ale. Prezidan Macron invit mwa pou Notre-Dame. Li refer Notre-Dame, li dir mwa, prezidan amerikin pou la, lot pou la, lot pou la, li ti a kontan mo vini. Ankor enn fwa, mo dir li non, pa pou kapav vini. Le vwayaz, mo pa pe dir ou personelman, mwa. Wi. Me eski ou pe get enn pe, par exanp, dan enn paraetatik, lot zour la, mo pe lir dan zournal Weekend, ena enn madam fek nome dan enn kor paraetatik, li finn vwayaze sis fwa, se pa wit fwa. Donk, eski ou pe get sa de pre? Nou pe, par exanp, mo kone ki sa ki ou pe fer referans, ena bann zafer, mo pa gagn interfere, mo pa pou interfere. Ena dimoun indepandan, hein. Si sef ziz anvi vwayaze, li vwayaze, si lot anvi vwayaze, li vwayaze. Non, mo pa pe dir sef ziz la, mo pe dir an zeneral. Ena dimoun nou pa kapav interfere parski zot indepandan. Me selman, nou pe, mwa, mo kapav dir ou kot nou, nou pe asire ki zot pa vwayaze, mo kapav dir ou, kone konbien vwayaz minis, nou dir non, pa neseser ale, plizier. Bann, parfwa ou bizin ale, ou pa kapav absan. Si ou absan, ou perdi ou linflians. Nou, lafors, ou kone ena enn koze ki dir nou punch above our belt. Se parski nou ena sa raprosman ki nou ena lor diplomasi ekonomik la. Se sa ki kapav tir nou pei kot li ete la. Nou dan mari petrin e nou bizin fer tou bann zefor. Me selman, mo dakor ar ou, mo respekte seki ou pe dir, nou pe ofe minimiz bann depans ki bizin minimize. Wi. Par exanp, eski oblize aste bann loto nef, ena bann loto ki ankor an bon eta? Donk, eski... Wi, ou kone pa'nn aste bann loto nef. Pa'nn aste, ou rapel, zis pe dir, ou kone mo loto. Wi. Premie minis, ou kone trwa fwa li anpann? Ou kone mo ena sef deta pe vini deor, nou pey atansion, li anpann lor sime. Me parfwa nou bizin gete osi, hein, nou pa kapav dime dir, be mo marse, mo al travay. Wi. Ankor enn fwa, mo pa pe dir ou, me eski ou pe gete ou bann minis ki pe fer, ou bann nomine ki pe fer? Okenn minis pa'nn pran okenn loto. Ena minis pe gagn problem ek loto la. La, lot zour la, dan kabine, ena minis pe dir, "Sa mo loto 2017, li ankor pe roul sa loto la." Mo dir, "Be atann enn tigit, apre sa, kan pozision pe refer enn tipe, nou pou gete kouma nou pou fer." Me la, la, nou pa kapav. Nou pe koupe kour, mwa. Kot ena 1 roupi popilasion piblik so larzan, mo pou reponn kestion, mem li site, li pa site. E mo pe reponn. Ou pe trouve. Okenn rapor nou pa pe kasiet. Kouma lontan ti pe kasiet rapor. Tou rapor pe sorti. Donk, ena boukou sanzman pe arive. Zordi la, ou get sa parlman la zordi. Me ou pa kapav konpare sa parlman la ek seki ti ete avan. Wi. Kwake bann dernie seans, taler mo vinn lor la, finn ena enpe problem. Kelke semenn apre ki ou pran pouvwar, ou vinn o parlman avek enn rapor, The State of the Economy. Wi. E baze lor sa rapor la, ena boukou bann mezir dosterite ki'nn pran, bann mezir difisil, inpopiler pou lapopilasion. Premie kestion, kisannla ki finn rediz sa rapor la? Parski mo pa trouv okenn signatir lor la. Non, normalman, nou pa met signatir lor la, parski ena plizier dimoun ki travay lor sa rapor la. Ena enn lekip ki travay lor sa rapor la, inkli Dan PMO? Dan PMO, dan Statistik Moris, dan Finans, ek bann lezot osi, nou pran bann ransegnman Labank Santral. Tou sa, nou pran bann statistik ki nou travay. Alor, prozeksion reveni gouvernman ant 2025, 2026, li 224 miliar, konpare a 182 miliar ant 2024, 2025. Wi. Donk, vedir, an term reveni, zot pou gagn 42 miliar roupi an plis. Parski nou pe redres lekonomi, nou pe fer seki bizin fer. Ou pa pe les mwa al o bout de mo kestion, ale, sorry, sorry, sorry. Wi. Donk, bon, mintnan, depans ant 2024, 2025, nou pe koz depans la, hein, wi. 2024, 2025, li 252 miliar de roupi. E an 2024, 2025, donk, ena pansion 60 an, alokasion MRA, e sirtou 14em mwa ki pena sa lane la. Wi. Nou kler la, hein, ou pe konpran la. Wi, wi. 2024, 2025, 252 miliar roupi. Prozeksion depans 2025, 2026, aster, li 261 miliar de roupi. E an 2025, 2026, ou pe koumans fer reform pansion, ou pe koumans phase out alokasion MRA, ou pena pou pey 14em mwa. Malgre sa, ou depans pe ogmante. E malgre tou sa bann mezir osterite ki ou pe pran la, ou depans pe ogmante. Kouma ou explik sa? An desam 2024, vedir zot fek pran pouvwar, det 608 miliar, swa 87,4% du PIB. Mwa, mo ena diferan sif, me ale. An septam 2025, ok, donk nou pe koz kwa, 2 mwa de sela, wi, det inn ariv 654 miliar roupi, swa 89% du PIB. Wi. Dan enn an, sou ou gouvernman, det finn ogmante. Parski kan nou vini, nou trouv otan det, nou pa'nn kapav, si mo ti fer, mo nek aret tou la. Be ou ti pou dir mwa, nou pe fer tro brital. Se poukwa nou pa'nn aret tou. Dayer, nou fer enn zefor pou bann pli demini ki anba de lesel pou kontign donn zot enn support, income support. Nou done sa. Me kan nou fer sa, otomatikman, li ogmante. Aster mo fer ou kone, kan ou gagn enn det, ou pa bizin pey lintere. E lintere la pe kout nou otan. Nou, tousala azoute sa. E sa sif mo pe dir ou la, mo pa pe kont lign de kredi avek Lenn ek Lafrans. Nou pe pran ankor, nou pe pran enn anprin ankor la. Donk, Dokter Ramgoolam, mo pwin se ki, me ousi ou pe pran det, ousi ou pe pran lign de kredi. Non, non, mo kapav dir ou Lenn, Lenn inn donn nou enn grant, grant vedir pena pa enn loan, enn grant de 25 milion dolar par an, ki pou kontigne sak lane. Li pa enn sel kou sa, li pou kontigne. Sa enn gran zafer ki Lenn inn fer pou nou. Dezieman, li donn nou 31 miliar roupi pou devlopman. Zame inn arive dan Moris, hein, otan kas. Donk sa pe ed nou. Nou pou gagn osi kas lor Chagos. Nou konn negosie, nou pou gagn 10 miliar par an pandan le premie 28 an. Apre sa pou kontigne, hein. Se enn akor ki al lor 99 an. Me premie 28 an, se 10 miliar par an, trwa premie lane, li budget support, tousala, hopefully, li pou vini. Non. Nou pa ankor arive, nou pa ankor gagn li. Hopefully. Anfet, taler mo ti pou vinn lor Chagos, me nou koz la toutswit, eski se, parski ena enpe problem la, lakor la, li bloke o nivo bann instans britanik. Eski ou konfian ki pou resi gagn deal lor Chagos, nou pou gagn sa kas la? Mwa, antouka, mo kapav dir ou, sa inn koumanse kan mo ti desid pourswiv Angle. Si ou al get bien seki Premie Minis Angle inn dir, Starmer. Li dir li bizin fer deal la parski pou ena bann konsekans pli grav divan. Se parski mo ti pourswiv zot lor Marine Protected Area. Zame inn arive dan Moris, hein, ki enn gouvernman morisien pourswiv Angle e inn gagne. Donk, Starmer committed. Li pe explik so bann dimoun kifer bizin fer deal la. Pa pou kapav fer otreman. Nou espere, nou espere, mo panse nou pou gagn, nou pou gagn, me nou bizin touzour atann. Rama Sithanen, kom gouverner de Labank Santral, ou mem, ou'nn dir piblikman, ou demann li step down. Donk, normalman, kan ou demann enn dimoun step down, se ki, kelke par, li'nn fote. Me kifer nou bizin pey li 5.5 milion roupi? Ou kone, kan ou nom enn gouverner labank, li ena enn kontra. Li ena bann kondision. Li gagn lapey plis ki Premie Minis, hein, fer ou kone. Ena dimoun gagn, ou kone ki lapey ena dimoun gagn dan Moris? Ena dimoun dan sekter prive, dan labanker. Kone konbien zot gagn? 50 milion roupi par lane. Al get Premie Minis, konbien gagn? E nou pe travay kouma bef nou. E la osi pe gagn problem. Sa nou bizin get sa dan so kontex. Personn pa pou vinn gouverner ou labank si ou dir ou pou donn li 10 roupi par mwa. Personn pa pou vini. E ou bizin enn kontra. E kontra dir, nou donn li le minimum. Li ti rod plis, mo kapav dir, we. Sa ki mo bizin ti mansionn sif 20 milion, li vre? Ofe, li apepre sa, me pa exakteman, hein, li pa le sif. Me mo kapav dir ou enn zafer. Premie zafer, mo bizin dir ou, kouma mo dir ou, step down. Rama Sithanen pa'nn fote li, hein. Pa ena nanye pou repros li profesionelman. Problem inn leve, lakoz sa polemik inn leve ek so garson la. Li vinn difisil pou enn labank santral gagn sa kalite, kontign gagn sa kalite dan piblik, ena enn va-e-vien. Li pa ti bon pou labank santral, li pa bon. Lakoz sa, li step down. Pa lakoz fot profesionel ditou. Me eski dan so kontra dir kan li ale, par li bizin donn li 5 milion? So kontra, li pe rod plis parski li ti panse ti bizin donn li so gratuity, so X, Y, Z. Nou fer minimum ki nou kapav fer. Nou pa kapav donn li nanye. Li dir, me kisannla pou vinn Labank Santral? Kisannla pou vinn gouverner? Enn dimoun ki pena. Se enn argiman pe konvinkan, eskiz mwa, misie Premie Minis. Non, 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 mo dir ou enn zafer fer sir. Si ou pa pou fer enn kontra ki korek, me kisannla ki pou vini? Ou kone kisannla pou vini? Bann dimoun ki pa konpran nanye dan finans pou vini. Dir mwa, me les mwa vinn gouverner labank. Me sa madam ki nome la, la, gouverner, li si li ale, bizin pey li so bann gratuity, so bann, Non, nou pa'nn pey, si ena so gratuity, li si anvi nou pey so gratuity, nou pa'nn peye. Nou pey le minimum ki bizin peye. Non, me si sa madam la ale, li si bizin donn li? Me normal. Si zame li ale, li pa pou ale. Ok. Si nou pa pey, nou pa gagn bon dimoun dan bann pozision kle, e parfwa difisil, mo pa kapav dir ou ki nou met tou bon dimoun partou la, nou. Parfwa, mo kamarad Paul ena rezon. Parski parfwa pa gagn dimoun. Get la, la. La, nou bizin pe problem lor bann nominasion. Ena boukou, enn an apre, pe bizin demisione. Wi, parski ena pe santi ki, bon, ena plizier rezon, hein, pa mem rezon pou tou dimoun. Me selman, ou bizin gagn bann bon dimoun, ou bizin, kone ena enn koze Angle dir ou, if you pay peanuts, you get monkeys. Nou bizin get sa osi. Ok, sitiasion difisil, gouvernman, li pe fer seki bizin fer. Bon, ou pe dir ki ou pe koup bann depans isi e la. Me, Dokter Ramgoolam, enn gouvernman, li bizin devlop lekonomi. Wi. Li bizin amenn lakrwasans. Wi. Pou koup depans, li bien bon. Si sitiasion difisil, samem ki dimoun dir, be, gouvernman bizin travay, bizin amenn, bizin enn vizion ekonomik. Wi. Donk, mo kestion se, ki ou vizion ekonomik ete? Parski dan lezane 90, lezane 2000, ou ti trouv enn nouvo sekter pe emerze. Ti ena lekonomi ti pe bouste, boukou linvestisman, e se linvestisman ki amenn krwasans. Wi. Me mo trouv, depi enn an, mo pa trouv, kouma dir, enn plan ekonomik ki pe prezante a lapopilasion. Nou pa kone ki bann nouvo sekter zot pou devlope. Dabor, nou pe bizin met lord, bous bann trou, pey bann det, bien inportan. Sinon, ou pa pou gagn investisman. Kouma mo dir ou taler la, bann dimoun ki oule vinn investi dan enn pei, zot pou gete dabor ki ou rating ete. Eski zot kas pou get ou, zot pou kapav tir zot profi al lakaz. Sa zot gete. Nou bizin dres lekonomi pou nou atir bann investisman. Ena plizier zafer ki bizin fer, pa zis sa, ena plizier zafer ki bizin fer. Nou, BAI, Dawood Rawat pe reklam zistis, li pe rod so lopital, so lasirans, wi, li zwenn nou, eski se normal. Ki pou arive lor zafer BAI? Eski Dawood Rawat, ou pou fer kiksoz pou li? Mwa, li pa kestion mo fer kiksoz pou li, li enn kamarad. Wi. Mo anvi, parski mo kone zot inn fer li enn inzistis, enn gran inzistis zot inn fer li. Me selman, ena kes lakour, nou bizin trouv enn aranzman. Sipa li pe al lakour, sipa li pou sey trouv enn aranzman, sipa nou santi ena rezon pou nou fer enn deal, sa nou bizin gete. Wi. Li pa depann zis lor mwa. Donk, si li tir so kes lakour, li trouv enn aranzman? Non, toultan, zot dir ou dan lalwa, li meyer trouv enn aranzman ki al lakour. Me si nou pa kapav trouv enn aranzman, nou pa tonbe. Me ankor enn fwa, enn aranzman ve dir pey kiksoz la. Wi. E kot nou pena kas. Lot ki koze toultan la, pe de gran tenor, Roshi Bhadain. Li pa ti rod fer Heritage City pou glorifie sa, nou dir, ti pou fer parlman laba, ti pou fer, pa tro kone, mo krwar enn blok administratif, ti pou fer, sipa conference, soz, nou fer danse tou laba. Inn pey enn consultant Dubai 172 milion roupi, san trouv enn papie, hein. Nou pa trouv okenn papie. Me Roshi Bhadain, ziska ler, defann sa proze la, li dir enn de bann pli gran proze, ha. Me kifer inn arete? Dimann li. Wi. Kifer inn arete? Mo panse pa gagn sipor politik alepok. Wi, parski dabor, aparaman, zot ti mal swazir terin. Wi. Apre, li pa kapav nek pran consultant 172 milion roupi, nek pey ou zis sa dan dilo. Wi. 3.8 miliar dolar, tan ki mo rapel, hein, mo pe fer li vinn enn sif roupi. Finn pey sa consultant la, san ki ou trouv enn bout papie. Apre, aster pe koz gran, oubliye, ki ti fer? Li, Eric Gadou, Attorney General, silvouple. Pravind Jugnauth, Premie Minis, ek Juda. Gooljaury, nou apel li Juda. Nou pa ti zwenn dan lakaz e sekestre de dimoun de Dufry pou dir zot, dir Ramgoolam ti dir zot fer sa. Lerla zot pou kapav ale. Pravind Jugnauth pa ti dir nou kapav fer zot gagn fam tou? Pa ti dir? Wi, ti ena enn affidavit lor la. Ena enn affidavit lor la. Me bann la refize, parski se pa laverite. Zot panse lakoz zot koumsa, tou dimoun parey kouma zot. Se sa le problem. Non, mo pe donn enn lexanp. Wi, wi, me sa, mwa la, nou pe koz enn, anfin, enn lot zafer. Mwa, mo pwin, se ki, dakor, finn ena bann dilapidasion. E avan ki mo vinn lor sa prosin pwin la, mo tann boukou dimoun dir koumsa, be tou sa bann dimoun ki dilapid fon piblik dan lepase la, nou trouve FCC pe aret enn ta dimoun la. Wi. Dimoun, le layman, li pe dir, be pa kapav fer zot retourn sa kas la. Wi. E mo rapel enn angazman ou ti pran dan kanpagn elektoral, lor enn Fiscal Responsibility Act oubien Economic Offenders Act, kot fer dimoun retourn kas. Wi. Eski sa pou vinn enn realite? Wi. Mo pe dir ou, nou gagn pouritir. Mem dan kote investigasion, ena dimoun pa konn fer investigasion, ena pe donn linformasion, ena pe leak information, ena dimoun. Ziska ler? Ziska ler. Dan FCC? Parski, partou. Parski ena dimoun ki ankor pros ar zot ki la. Se sa le problem. Mem komiser de polis, li gagn sa problem, li dir sa ar mwa. Li bien grav sa ki ou pe dir la. Wi, aktielman, dan FCC, ena anketer ki pe leak linformasion. Antouka, mo pa kapav dir ou si pa ena dimoun ki pe leak depi FCC, me selman seki mo kone, zot pe gagn linformasion. Ok. Lansien komiser de polis, Dip, kan ti apel li FCC, li fini kone ki kestion poze, ki manier. Mo fer zot kone sa, li ti kone. Savedir, ena kikenn pe leak. Wi. Akoz sa ki mo pe fer enn gran sanzman dan lapolis. Sa osi pou pran letan. Wi. Mo pe amenn sa National Crime Agency la, ki pou enn revolision. Li parey kouma Hoover ti fer an Amerik. Lamerik ti ena mem problem. Lapolis koronpi, lot pe leak, lot ena koneksion, lot la. Li ti fer FBI. Wi. Li pe fer enn replika inpe parey. Pou ena bann dimoun ki forme, bann crack team, vini depi deor. Mo bizin dimoun ki kapav fer travay, mwa. Mo bizin rezilta, mwa. Parski dimoun ena rezon dir sa. Mo trouv zot ena rezon dir sa. Be ki, zot kokin apre zot ale, wi, mem tou, me pou ena sa bann sanzman la. Pou ena, dan sa National Crime Agency la, mo kapav dir ou, li pou enn gran zafer sa, hein. Wi, non, pou kapav fer dimoun retourn kas? Nou pe espere, wi. Parski pou ena money trailing, nou pou rod zot sours, pou ena enn seksion pou fer fraud. Aktielman, lalwa pa permet sa. Samem nou pe amenn sa lalwa la. Nou pe amenn enn nouvo lalwa la, ki pou pare la kan nou rantre. Wi, li pou enn National Crime Agency Bill. Li pou enn gro lalwa sa, hein, pa konbien paz, pou ena enn seksion pou fer zis fraud ek money laundering, pou ena enn lot seksion pou fer crime unit, lot seksion pou fer extradition, lot seksion pou, par exanp, provisional charge pou aboli. Wi. Aboli, mo ti dir nou pou aboli, nou pou aboli sa. E lerla pou bizin charge enn dimoun, enn sispe ou enn sispe, ou bizin charge li. Charge li within 48 hours, maximum 72 hours. Apre sa, ou bizin larg li, les li ale. Pou ena tou sa bann zafer la, pou ena, parski pou ena enn gran sanzman dan lapolis. Parski nou bizin gagn rezilta. E sa, mo osi, mo fristre kan nou pa gagn rezilta. Nou pe koz sa la, sa National Crime Agency la. Wi. Eski enn Morisien oubien enn etranze pou diriz sa? Enn etranze. Ok. Parski mo bizin dimoun ki pou donn mwa rezilta. Pou ena enn apel a kandidatir internasional oubien ou pou swazir enn Nou deza ena, nou pe pran kontak. Kone ena boukou dimoun Scotland Yard deza la. Nou pas enn lalwa deryer pou zot kapav interoz dimoun. Parski kestion mem pa konn poze. E koumsa, pa amater ki nou pou gagn dimoun la. Mo pe donn ou enn lexanp, par exanp, la pou ena bann follow-up, mo donn ou enn lexanp. Lor Soopramanien Kistnen. Nou ti pran langazman ki nou pou reouver lanket. Nou reouver lanket. Mo pa fer boukou tapaz ek sa parski mo pa le donn tro linformasion. Wi. Me selman enn zafer mo kapav dir ou, Scotland Yard inn vini. Inn pran bann, zot inn dekouver tou prev, hein. Wi. Tou prev, me malgre sa, malgre sa, Scotland Yard inn resi gagn de trwa zafer ki inn avoy dan Scotland Yard laba pou verifie. Mo kapav dir ou, repons ki nou gagne, se definitivman, it's a murder case. Se enn krim, zot finn touy li. Eski ou konfian pou resi gagn sa bann asasin la? Kouma mo dir ou, zot finn detrir boukou, boukou kiksoz, be zot pe vini la. Vini la, pe vini, nou pe kontigne. Mo pa le fer boukou tapaz la, parski ou kone kouma ou koz tro boukou, zot pou koumans bar zot gol. Wi. Kouma zot fer dayer dan so ka. Donk, tousala pou ena bann lezot osi mo pe releve, hein. Parski zordi zour, ena bann lezot, Dantier, ena lot ki ti'nn arive. Wi. Finn gagn bann so, nou sezi gete, pa zot kapav. Nou ti deza fer sa avan, hein. Wi. Me apre, mo'nn perdi eleksion, pa'nn al pli. Ale, dan kanpagn elektoral, zot dir zot ena enn dream team. Wi, nou ena enn dream team. Mo pa pe trouv ou dream team alev. Ou bann Messi, Ronaldo kote, pa pe trouv zot. Non, pa krwar sa. Mo kapav dir ou, mwa ek Bérenger pe travay nwit e zour, hein. Wi. E nou pe donn nou tou seki nou kapav pou sa pei la. E bann lezot, e bann lezot egalman, ki li Ashok Soobon, ki li Richard Duval. Nou pe travay. Sel zafer, nou pe bizin kre bann nouvo pol de krwasans. Wi. Nou pe relans bann enerzi renouvlab. Kan Prezidan Macron ti la, ena bann deal ki nou'nn signe lor enerzi renouvlab. Ek Lenn osi. Nou pe fer sir ki tousala pran enn tipe letan, hein, parski dimoun pa nek vini met zot kas, zot bizin ena tou sistem. Donk, lot pol ki nou pe krwar pou vinn enn gro pol de devlopman, se sekter osean. Wi. Nou ena enn bel losean, kouma ou kone zordi. Wi, mo Avek Chagos, tou li vinn pli gran ankor. Depi 20 an, nou pe tann sa, Dokter Ramgoolam. Wi, blue economy, green economy. Depi 20, ofe, depi 14 an, wi, depi mo ti Premie Minis, mwa ki ti lans sa. Wi. Me ki bann la inn fer? Kouma nou ale? Fonn, zero. Me ou, ou pou fer li? Nou pe repran la. Wi. Nou pe refer la. Mo'nn koz sa avek Prezidan Macron, mo'nn koz sa avek Premie Minis Ostrali, mo'nn koz sa avek Premie Minis Lenn, kouma sa Lenn nou relev sa. Tousala pou ena la. Enn vast osean sa, hein, 2.3 square kilomet kare. Milion, hein, milion kilomet. Wi. Donk, li pa fasil. Me ena bann potansiel extraordiner la. Nou bizin think out of the box. Nou bizin gete kot nou competitive advantage ete. Parski tou, pa nou tousel ki ena zis disab, lamer ek soley. Ena bann lezot pei ki ena sa. Nou bizin kot nou, Moris ena bann lavantaz konpetitif. Nou bizin servi sa. Enn kritik ki fer kont sa gouvernman la, wi, e kont ou personelman, wi, se ki bann dosie tarde pou bouze. Wi. Ki ou reponn a sa? Mem Joanna Bérenger ti fer enn deklarasion dan Défi Média, li dir li pe deplor inpe lanter pou fer avans sertin dosie. Wi, se vre, se vre, mo kapav dir ou se vre. Wi. Me parski nou ena enn sistem ki kre sa. Mo donn ou enn lexanp. Mo donn ou enn lexanp. Prezidan Macron vinn Moris. Prezidan Macron, ou pa kapav pa donn li enn kado. Ki ou pou donn prezidan franse kado depi Moris? Mo'nn rod enn kado pou li. Right? Prezidan Macron fini ale. Ziska ler pankor peye la. Ah bon? Fek peye la, fek peye. Sa osi fode mo'nn gard bien zot. Ki fer? Ena trwa sistem, trwa layers. Nou bizin sanz sa. Mo pe fer enn dimoun vini depi Singapour pou reget tou sa sistem la. Bizin met enn sistem ki al pli vit, pa kapav. Pa kapav enn sistem tarde koumsa. Pa kapav. Eski ou panse ena bann fonksioner met baton dan larou? Mo bizin dir ou wi. Pa bliye, 10 an nou gagn pou rir isi. Be ou enn gouvernman 60-0, non? Si bizin pas lalwa pou fer sertin dimoun ale dan lintere piblik. Ou pa panse bizin fer li? Wi, selman nou anvi gete si dimoun realize, enn fonksioner bizin travay pou le government of the day. Sa osi nou pe espere. E nou pa anvi fer bann zafer drastik, me si bizin, pou bizin. Ou ti promet medikaman gratwi, internet gratwi, pou bes pri elektrisite, Patrick Assirvaden ti dir sa, zordi pe tann dir pou ena blackout, difiz bann match Premier League lor MBC, ou mem ou ti dir sa, aboli redevans MBC, enn ta, mo krwar enn dizenn de mezir popiler. Mo revinn dir ou. Ena bann zafer nou pou fer la, hein, 5 an nou manda, hein, pa 1 an. 5 an nou manda. Eski ou pou fer tousala? Enn zafer mo kapav dir ou, par exanp, lig pou football la. Sa nou pou fer, nou pe negosie la, pou fer sa. Redevans MBC, nou pou trouv enn sistem pou fer sa osi. Sa osi pou fer. Me nou pa'nn kapav fer li toutswit parski pena kas. Pri medikaman bien ser. Donk, eski pa kapav fer enpe pli vit pou bann dimoun ki al, ena pase dan lopital, ena bann medikaman pa disponib? Ler zot inn promet ki pou donn enn voucher, zot al dan farmasi prive, zot gagn li. Me kan pou realiz sa mezir la? Kifer nou pa pe kapav donn voucher la? Parski kan nou get sitiasion ekonomik, eski mo fer enn sistem kot Moody's downgrade us? Si downgrade us, lamor. Wi, me pa kapav tou zafer Moody's, Moody's, Moody's. Me non, nou pou donn voucher Moody's. Non, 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 seki ou pa pe realize, sak depans ou fer, si mo depas sa lalinn rouz la, mo pou dan difikilti. Ena dimoun dir ki Moody's ki pe roul sa pei la? Non, pa Moody's pa pe roul, mo reexplike ankor. Moody's pa roul pei li. Li pou dir li, dapre li, sa pei la pe vinn enn junk state. Kouma li dir sa, papa? Nou aret gagn investisman. Okontrer, nou bann investisman ki la, ale. Lerla, presion lor roupi, inflasion ogmante, to dintere ogmante, ou pa pe gagn loan, katastrof. Me Dokter Ramgoolam, ou enn Premie Minis, ou bizin get soufrans lapopilasion osi, hein. Me eski mo kapav les pei la degringole ankor? Ou bizin trouv enn zis milie. Bizin azir an responsab. Dimoun pe ramas problem dan sa pei la, Dokter Ramgoolam. Me nou bizin, parski 10 an, sa bann pouritir la inn pouri pei la plis ki bizin. Sa bann la ki ti bizin proteste. Zot ki'nn fini sa pei la. Nou, nou pe redres pei la, nou. Ou'nn anons dan bidze enn fon de 10 miliar, me 2 miliar par an, vedir 2 miliar inn fini dekese. Me li paret ki sa pa pe aport enn gran soulazman, sa 2 miliar la. Eski ena bann mezir adisionel ki zot pou pran? Wi, mezir adisionel ki bizin pran, se aret depresiasion roupi net. Me selman, sa 2 miliar ou pe dir la. 2 miliar la, inn fer so ti lefe. Mwa, fransman, mo dir ou, get par exanp, bann legim konzele, par exanp. Deza, li'nn bese, mo kapav donn ou bann pri, li ti 53.77 roupi pou bann legim konzele novam, kan nou rantre, zordi li 46.84. Sa vedir li'nn bese. Me dimoun aste legim fre, dimoun kontan. Ale, right. Touzour ena sa opsion la. Diber, diber Anchor, inn bese. Li sot 149, li vinn 123 roupi 50, avek sa 2 miliar la, sa, hein, ki nou pe resi bes bann pri. Diber Plim Rouz, parey. Li sot 149 roupi, vinn 142 roupi 62. Dipin, dipin baget zordi. Kone dipin ki difikilte, zordi, boukou Bangladeshi ki pe travay dan dipin, me selman, li vinn 5 roupi 40, dipin mezon vinn 2,60. Donk, ena enn ti lefe. Kone kontrol pri, vreman pa enn bon kiksoz, hein. Selman nou enn ti pei. E nou dan difikilte lakoz sa nou pe fer sa. Zeneralman, kontrol pri, li pa marse an final. Me selman la, pou bann zafer de baz, pou bann danre de baz, sa ki nou pe fer. Pou ed dimoun, parski sa, li bizin sa. Nou pa pe kapav fer parey, kouma nou ti dir pandan kanpagn, ki nou pou fer tousala. Pa'nn kapav, parski pa pe kapav. Mo bizin fer sir ki nou pa amenn sa pei la ver lafayit. Kone mo bizin dir ou enn zafer. Pou kone pa dimoun realize, pa de artik ki li'nn fer. Li'nn pran kas ki dan Labank Santral, ki okenn minis de finans pa'nn fer, ki li Sir Seewoosagur kan li ti minis finans, ki li Ringadoo, ki li Lutchmeenaraidoo, ki li Anerood Jugnauth limem, ki li Banwari, ki li ninport kisannla ti minis de finans, ki Bérenger ti minis finans. Zame inn fer sa. Zot inn sanz lalwa pou kapav met lame dan Labank Santral. Me to be fair, Dokter Ramgoolam, wi, ti ena enn sitiasion san presedan ki apel COVID-19. Wi, me, ale, right. Hein, touris pa pe rantre, lekonomi an pann, lekonomi azenou. Dan, li ti a sitiasion exsepsionel, mezir exsepsionel. Wi, lerla ki li fer, lekonomi ti azenou, li pran li, met li dan intensive care, sa enn kou la. Sa ki li'nn fer. Parski finalman, parski ti bizin fer lapey dimoun, lotel pa pe travay, travayer bizin pey zot lapey. Eski ou kone, wage assistance scheme. Eski ou kone ki li fer ek sa 81 miliar roupi ki li tire depi Labank Santral la? Li met sa la MIC, al gete kisannla gagn kas. Bann dimoun ki zot kone. Wi. Sa ki'nn arive. Me ankor enn fwa, bann dimoun la pou kapav retourn sa bann kas la? Enn parti inn retourne, enn parti nou ankor rode la. Mo espere ki sa National Crime Agency la, zot pou bizin retourn sa kas la. Sa mo bien espere zot pou retourne. Wi. Bizin met lakaz la dan lord avan. Akoz sa, ou pou trouve sa bann sanzman la. Mwa, mo kapav dir ou gard lespwar. Wi. Enn an la, nou ena 4 an ankor pou ale la. Ou pou trouve sa bann sanzman la, me li pe pran so letan parski sitiasion la ti telman pouri. Lor lesans diesel pa kapav fer okenn zefor? Lesans diesel, parski ou kone, li ena lefe domino sa, sa zistwar diesel la. Wi. Dayer, ou kone, mo bizin dir ou lor lesans. Parski ou kone lor Facebook, bann la pe zwe sa soz an boukl, kot ou ti pe dir lesans pou bese par 20 roupi. Wi, sa rezwe toulezour. Wi, mo ti dir sa, mo pa dir mo pa ti dir. Wi. Me selman, eski nou ti kone STC dwa 3.7 miliar roupi? Me selman mo rapel ou, kan ou ti dan lopozision, Rajeev Servansingh ti direkter STC, toulezour li ti pe dir sitiasion defisiter. Mem Pravind Jugnauth ti pe dir sa. Me zot lopozision, zot ti pe dir ki non, nou, kan nou pou vini, nou pou bes lesans. Parski nou pa ti kone sa defisit ki zot fer la. 3.7 miliar nou pe koze. Me zot ti pe dir sitiasion defisiter. Nou pe dir wi, zot ti pe dir wi. Me pa dir konbien, zame mo tann sa sif 3.7 miliar la. Ou realize, nou STC dwa 3.7 miliar roupi. Nou pa bizin ranpli sa det la, lakoz sa ki nou pa'nn kapav bes lesans otan ki nou ti dir nou bese. Selman kanmem, nou bes lesans a de fwa, par 7.75 roupi, si mo pa tronpe, e diesel par 5 roupi. Nou fer enn zefor, pa dir nou pa'nn fer ditou. Nou ti kapav pa fer osi. Wi. Me nou fer. Nou pou kontigne fer. Nou pe fer enn deal avek Lenn la, pou nou gagn lesans direk. Pa pas par bann kourtie. Par bann kourtie ki zot pe kokin kas isi. Kourtie pe donn zot kas tou sa, hein. Wi. Sa nou kone. Tou sa pou sorti divan. La, nou pou al direk ek Lenn pou kapav rebes pri lesans. Sa enn zafer ki nou pe fer. Enn nou bann retonbe. G2G. G2G ankor. G2G, bizin G2G sa. Lor konpansasion salaryal, 635 roupi pou bann salarie ziska 50 000, bann sindika, bon, pa pe dakor. Donk, ou panse se le maximum ki gouvernman ti kapav fer? Le maximum, mo ena boukou sinpati pou bann sindika, hein. Dayer, mo bizin dir ou, kan mo ti fer sa reynion tripartit la, zot ton ti korek, nou gagn diskision. Mo konpran zot, hein, zot pe santi, be nou koze, be pa'nn pran nou kont. Anfin, nou pran zot kont. Selman mo bizin get kot laliny rouz ete. Ki kantite capacity to pay. Basically, li vinn lor la, capacity to pay. Si mo pena kapasite peye, mo pa kapav peye. Kouma mo dir ou, Lagres ki'nn pase, Lagres inn bes bann wages bann fonksioner par 30%. Pa'nn ogmant li, malgre linflasion for, enn, zot pe perdi travay, dezieman, pe bes zot lapey. Nou pa'nn fer sa la, nou. Nou panse nou kapav redres lekonomi. Parski ena enn dinamism dan lekonomi ki nou bizin kree. Nou pa bizin tro, on dirait, brital osi. Lakoz sa ki nou pe fer, lakoz sa nou fer de trwa adaptasion apre bidze, pou nou fer sir ki nou gagn krwasans e li pe marse. Nou krwasans ki ti predi a 3%, li vinn 3.2% zordi. E mo espere li pou kontigne ogmante. Bann zafer ki dan pipeline pou vini la. Lefe res ki ena enn santiman insekirite zordi dan pei. E lapolis paret inpe depase par lasitiasion. Antan ki minis de Linteryer, wi, kouma ou pe tackle sa dosie law and order la? Mo bizin dir ou, mwa osi mo pa satisfe. Mo pa kapav dir ou lekontrer, parski mo pa kapav dir ou tou bon, mwa, mo pa pou dir sa, mwa. Akoz sa ki mo pe amenn sa nouvo lalwa National Crime Agency la. Avek diferan, pou ena enn crime unit ki separe, mo bizin amenn law and order. Enn de premie devwar enn gouvernman. Kan soz ti la, Pravind Jugnauth ti la, ti ena law and order, toulezour ou tann dir dimoun pe mor lor sime, aksidan larout, dimoun pe atak dimoun ek sab, tousala ti ena avan. Me mo pa krwar nou bizin fer enn deba politik ar sa. Mo pa le fer enn deba politik, mo le dir ou, sa ti deza la. Nou pe esey koriz lezafer. Ou dir mwa ou pa satisfe ek lapolis? Non, mo pa dir mo pa satisfe ek lapolis. Mo dir ena dimoun pa pe fer zot travay kouma bizin fer. Eski, mo kestion direk, eski ou satisfe avek performans komiser de polis? Komiser de polis enn dimoun extraordiner. Mwa, mo satisfe. Li pe gagn boukou difikilte, parey kouma nou, nou gagne parfwa. Ena bann zafer, li donn lord pa swiv. Li bizin pran bann sanksion. Seki mo pe dir li. Kifer ou nom li la, parski ou kamarad sa? Non, non, pa ditou akoz li mo kamarad. Mo ti al get le sekreter de Home Affairs, minis pou Home Affairs an Angleter. Mo ti dir li get enn kou kisannla li panse kapav vinn komiser de polis apre Fay Afe. Li dir mwa trwa non. Me so prefere ti Surajbali. Sa lepok la. Wi. Li dir mwa boug la disipline, li integ, li onet e li konn travay. Li konn travay, vremem li konn travay. Wi, me le problem, nou pa tann li, li pa kominike, nou pa kone ki so plan daksion, ki so vizion pou lapolis, pa tann li ditou. Sa mo krwar ou bizin dimann li kifer li pa kominike, sa mo pa kone. Petet ti bizin kominike inpe plis. Ou va dir sa, bon, mo pas li sa mesaz la. Me li paret-il ke Paul Bérenger pa tro dakor avek li? Non, se pa kestion Paul Bérenger pa tro dakor. Paul Bérenger parey kouma tou dimoun. Parey kouma mo mem, mo pe dir ou, nou trouv bann zafer ki nou anvi al pli vit. Nou trouve sitiasion law and order la, be kifer li sitiasion la koumsa? Eski ou kone sa rezim MSM la inn ranpli sa pei la ek ladrog? Ou a kas ou ki ti ete sa, apar ladrog? Pei la partou, droge partou zordi. Non, me prouve sa. Nou pe fer lanket lor la la. Nou pe fer lanket lor la. Enn statement bien grav ou pe fer la. Wi, nou ti pe dir, depi dan kanpagn nou pe dir. Ou mintenir sa? Nou mintenir, nou mintenir, wi, ena dimoun pe dir sa la. Pa zis mwa ki pe dir sa. Plizier dimoun pe dir sa. Non, me eski enn linstans, enn... Ena enn lanket lor la, ki, kone, li pa fasil pou nou konn tou la, parski Wakachou, zot inn koul li apre. Si mo pa tronpe, hein. Donk, ena dimoun ki inn al lor la, ki nou kone, ena dimoun ki pa ti bizin al lor la, inn ale. Sa nou kone. Me kifer Wakachou inn vinn la? Kifer, pa ti sipoze vinn Moris, kifer li rant la? Kifer National Coast Guard pa'nn fer nanye? Kifer inn les tou pase? Kan li vinn kraze Moris. Kifer sertin dimoun inn al lor Wakachou, ki pa ti ena nanye pou fer ek bato? Non, me eski rapor Court of Investigation pa'nn dir tou sa bann zafer la, li? Li pa'nn dir, li pa'nn koz zafer ladrog, li. Li pa'nn dir, parski mazinn ou, nou ti dan lopozision, nou, sa lepok la. Me ladrog la pa laba la. Konn li. Boukou ladrog inn rant dan Moris, hein. Sa ou kapav sir. Boukou ladrog, mo'nn deza fer referans dan mo bann meeting, mo'nn deza fer referans. Kouma bato pe vini, lapolis inn donn lord National Coast Guard pa gete, les rantre. Tousala finn ena la, ek rezim Jugnauth. Li pa enn koinsidans, sak fwa MSM o pouvwar, ladrog ogmante. Bon, me lor ladrog enn ti moman, nou res lor komiser lapolis. Donk, ou renouvle so kontra pou enn an, vedir ou touzour satisfe avek li? Wi, parski, get sa, mo bizin enn dimoun ki, dabor, mo kone, ki integ, ki onet, e anmemtan, konn travay. Sel zafer, li pa'nn dan lapolis pandan enn sertin tan, petet sa enn andikap, parski bann la ti, ou kone, ti kwins li, me selman, mwa, mo konn so kapasite, e mo espere, li pe gagn problem li osi, parski li ena bann dimoun ki pa pe ekoute. Donk, nou bizin gete ki manier nou pou fer tousala, se poukwa nou pe amenn sa National Crime Agency la. Pou ena enn dimoun alatet ki pou diferan. Mo pe fer li vinn kouma FBI, hein. Dimoun pou gagn sok kan sa vini. Lalwa la mem pou sa. Me ankor enn fwa, si dimoun pa kolabore, ou kapav kre tou kalite lazans. Finalman, ou bizin bet lor sa bann dimoun la mem. Me dimoun la pa kolabore, li pou anplis. Sa mo kapav dir aster la mem. Mwa, mo bizin gagn rezilta, mwa. Lepep pe rod rezilta, li. Li pa pou rant dan mo eskiz, se pa sa la kolabore, sa la pa'nn kolabore. Mo bizin rezilta. Inn gagn enn an la, mo bizin rezilta, mwa. Sa ki mo pe dir. Donk, ou pe dir mwa sa direkter de National Crime Agency la, donk li pou above komiser de polis? Non, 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 li pa pou above komiser de polis. Selman li pou ena latet sa National Crime Agency la, komiser de polis pou la, director of prosecution pou la, li ki pou fer bann prosecution, li tousel, hein. Pa kouma avan, komiser de polis, pou al get la, avoka depi deor, et cetera. DPP, mo le dir, hein. DPP pou ena National Prosecution Service, kot li, li pou deside si pa pou pourswiv, pa pou pourswiv. E donk, tousala pe sanze, tousala pou sanze. E la, mo trouv lanbasad amerikenn a Moris, bien sir, ou'nn lir sa, finans enn miz an gard ofisiel, e sa, li kanmem inabitiel. Wi. Inn deza fer dan lepase, sa, wi, me li enn zafer ase rar. Li met enn avi de vwayaz de nivo 2, e bann lotorite amerikenn pe mansionn bann deli kouma larseni, kanbriolaz, agresion violant, arselman, atak kont bann fam. Tousala tre move pou limaz de Moris, wi, mo dakor, ki prezante kom enn destinasion paradiziak. Mo dakor, mo osi mo trouv sa, mo osi mo kapav dir sa. Me sa pa'nn ariv depi nou vinn dan gouvernman la, hein, pe ale, pe kontigne mem la. Nou pe esey aret sa, se poukwa nou pe fer bann reform. Mo oblize fer reform dan lapolis ki bizin, mo bizin gagn rezilta. Nou kapav gagn lide ki reform ou fer dan lapolis? Se gran reform sa, sa National Crime Agency la, li pou enn revolision. Li pou enn revolision parski pou lapremier fwa, ou pou ena dimoun ki konn fer lanket, ki pa pou donn linformasion dimoun pou zot kapav kasiet bann zafer, ki pou konn fer tras, money trail, kot tou lamone inn ale, kot inn ale, kot pa'nn ale. Tousala pou ena la, divan. Wi, tousala kan pou vini, kan pou enn realite? Me lalwa la, kone, lalwa konplike, kouma ou bizin realize, lalwa konplike. Nou pe amenn lalwa la o debi, kouma parlman rantre, an mars, lalwa la pou pare. Li enn lalwa apepre sa epeser la. Donk, li pran letan, boukou dimoun, nou bizin gagn deba, nou gete ki dimoun pou dir, ena pa pou kontan. Mwa ki mo bizin, mwa. Rezilta. Nou'nn eli 60-0, dimoun oule rezilta. Mo pa kapav asize, sannla pa'nn kapav fer sa, lot la pa'nn kapav fer, donn mwa bann eskiz, mo pale. Mo bizin gagn rezilta, se sa ki mo pe fer sa. Dimoun la deryer ler, li fou pa mal, boug la ki kouler lapo, ki nasionalite li ete, li bizin gagn rezilta, li. Si so zanfan inn mor, finn atake, li bizin gagn koupab la, li. Li pa bizin gete si pa sannla, li Morisien, lot la pa Morisien, pa ki kouler li ete, ki pa ete, li bizin gagn rezilta, e se sa ki nou pe rod fer. Bann regar non selman brake lor lapolis, lor komiser de polis, me osi lor komiser de prizon. La, finn ena omwin de insidan dan prizon Melrose. Enn ladan finn kout lavi enn deteni. Se kanmem enn sitiasion grav. Donk, mo poz ou mem kestion, eski ou satisfe avek performans komiser de prizon? Nou pe dimann dimoun seki interese. Ou kone pa pe gagn dimoun? Personn pa le. Pa le al travay laba. Donk, gete kouma mo fer, si evantielman, si mo bizin amenn dimoun depi deor, mo va amene, me pena pou lemoman. Joe Cook, enn gran travayer, sa, hein, li bien konn travay, selman, la, pou lemoman, li pa ti pe fer prizon, li, hein, li ti dan lapolis. Li pe fer, esey fer so mie, me selman, ena bann problem dan prizon ki nou bizin aksepte. Dayer, mo fer ou rapel, lontan, sa bann rapor la pa ti sort deor, sa, hein. Tou ti pe kamoufle, sa. Sa dernie rapor la osi, mo tire, e mo met enn soz anmemtan, enn Board of Inquiry, avek enn ansien ziz, Lamchanlin, kouma ou kone, e nou pou gagn rezilta. Nou pou trouve li, Lamchanlin pa pou kasie bann zafer pou nou, li. Donk, sa ki ou pe dir mwa la, si ou gagn enn dimoun ki meyer ki Dave Joe, ou pou apwint li kom komiser de prizon? Non, setadir, Dave Joe, nou nom li parski li ti enn bon ofisie, li konn travay. Selman li pa'nn fer prizon avan li. Premie insidan ki'nn arive la, dapre mwa, pa ti bizin arive. La, nou gagn deziem insidan. Donk, nou bizin gete, evantielman, ninport ki dimoun. Pou bizin, non, lot dimoun ki pou vini, se sa ki nou pe rod gete. La, mo trouv enn Indien pe vini kom advisor. National Security Advisor, li fini vini, hein, li fini vini, li la deza. Donk bien kapav sa boug la, hein. Bien kapav. Mo zwenn li enn fwa, mo pou rezwenn li la, semenn prosenn. Mo vinn lor konba kont ladrog, e la, seki pe fer laktialite, se NADEC. Donk, dabor, ti ena boukou lespwar lor NADEC, lor Sam Lauthan, ki enn dimoun ki metriz sa dosie la. Me la, enn an apre, nou trouv Sam Lauthan limem demisione e nou pa pe trouv bann signal for. Donk, ki pe arive? Donk, dabor, dir nou, dapre ou, kifer Sam Lauthan inn ale, donk, li paret ki zot mem o nivo gouvernman, zot pa ti satisfe ek so performans. Non, ti ena bann zafer ki, ou kone, Sam Lauthan, li enn dimoun extraordiner, enn gran travayer, li donn so lavi pou sa, li. Donk, mo konpran li. Me selman, nou bizin gete ki pou fer. Nou pa kapav les ladrog dir kontigne rant dan Moris san ki nou reazir, san ki nou trouve. Nou'nn koz ar li, finalman, li'nn deside li pou ale les enn lot dimoun fer travay la. Mo krwar ki li advisor, kot mwa pa bliye, hein, li osi advisor lor ladrog. E donk, nou pa pe discard li, koumsi dire. Me selman, nou bizin trouve ki manier pou bann alternativ. Parski nou pa pe satisfe, nou bizin dir kan nou, laverite, se laverite, nou pa pe satisfe noumem ki pe gagn bann avanse ki bizin avanse lor ladrog. Me selman, li pa fasil, parski ladrog finn infiltre partou. Partou. Ou rapel, Pravind Jugnauth, li ti dir, mafia inn rant partou, me se mem ki'nn arive. Wi, me ankor enn fwa, lapolis osi ena enn gran rol ladan. Li paret ki lapolis osi pa pe kapav fer fas a lasitiasion. Monseigneur Pia toultan dir, tou dimoun kone kot vann ladrog, pe met latab, pe vande, koumadir zis lapolis ki pa kone. Ou pa panse lapolis bizin plis agresif? Li ena rezon. Kan Monseigneur Pia ti dir sa, li ena rezon. Mwa osi, mo'nn deza dir sa. Non, pandan kanpagn. Mo pe al dan bann site, me pe vann ladrog. Nou pe telefonn, nou pe dir, nou, nanye pa arive. Me zordi, ena bann dimoun ki pe toler tousala. Tousala bizin arete. Ena enn gangrenn ki'nn arive dan Moris, ki mo bizin arete. Kan nou dir nou pou fer enn riptir, pe fer sa riptir la. Selman nou pe fer li kot nou kapav fer li, dan fason nou kapav fer li. Li pran enn tipe letan, mo dakor, li pran enn tipe letan. Me la, ena enn gran deba, se pa pou depenalizasion kanabis, se pa pou dekriminalize, se pa pou... Ou pozision personel ki ete lor la ou? Mwa, mo dir ou fran. Mo pozision personel, mo'nn deza pran sa pozision personel la pandan kanpagn, apre mo'nn arete, parski boukou protestasion, ti pe la, mo'nn arete. Mo dir ou fransman, ant ladrog dir ek kanabis, nou bizin kone kimanyer pou atak sa ladrog dir la. Mwa, mo panse selman, mo pa le dir mo enn exper. Mo pa enn exper, mwa. Enn medsin, mo'nn lir enn pake kiksoz, Sam Lauthan mem donn mwa konbien dokiman pou lir, me selman mo pa enn exper. Donk, se pourkwa nou pe met bann nouvo dimoun, nou bizin enn deba serye lor la. Donk, si mo konpran bien, ou an faver depenalizasion? Mwa, mo panse wi, parski get sa. Nou bizin deside si pa nou anvi nou bann zanfan, nou bann zenn kontigne pran ladrog dir ki fini zot net. Me ena panse ki kanabis kapav vinn enn gateway ver ladrog dir osi. Wi, sa osi, se pourkwa mo dir, li pa prouve ki li vreman, se pourkwa mo dir, mo pa enn exper. Mo ena enn lopinion, me mo pa enn exper. Se pourkwa nou anvi enn deba pou get bien, evalie tou, pou get bien. Lapolis zordi, li nepli inkarn sa lotorite la. Mo dakor. Dimoun pena respe pou lapolis. Mo dakor. Li pa kapav kontigne koumsa. Mo dakor. Bizin, ki mo fer, hein? Bizin pran toro par lekorn. Ale, ki mo fer? Mo tir tou lapolis? Non. Ou pa panse ena problem leadership dan lapolis? Non, parski lapolis, ankor enn fwa, ki manier finn swazir bann lapolis? Ou kone ki manier ti pe swazir lapolis? Ou le mo dir ou, swazir sipa sa ti ena larzan, met lapolis. Sa koumsa, pena training, ena pena training. Zot vinn lapolis, kan zot trouv bann zafer, zot tourn zot ledo lot kote, sa pa kapav kontigne. Kan mo ti fer bann nouvo rekri, nouvo rekri ki ti fer avan sa, hein, mo al fer enn diskour pou zot, mo explik zot sa. Mo pa pou gete ki parti politik zot ete zot. Mwa, mo bizin rezilta. Si ou pran sarz pou vinn lapolis, ou bizin travay, ou bizin kone ki ou responsabilite ete. Sa ki nou pou gete. Apre sa, nou pou bizin pran bann sanksion. Otomatikman, si pena sanksion, pa pou ena nanye. Dan kanpagn, zot ti promet ki nominasion pou fer lor baz meritokrasi, zot ti koz enn appointments committee. Mwa mem ti koz sa. Mwa mem ti koz sa. Wi, dan bann pos kle. Enpe kouma an Amerik fer. Wi. Alor, mem si dan sertin ka, zot fer bann tre bon nominasion, mo bizin dir, me nou remarke dan dot ka, sa pa finn pas tre bien, me nou pa trouv vreman sa riptir ki ti promet la, parski nou trouve dan sertin ka, mo dir ou li, ou pe touzour nom bann kamarad de parti. Non, ou kone, ena enn zafer ki nou pa bizin bliye. Pa lakoz mo konn li ki pa gagn drwa nom li. Pa parski enn dimoun fami ek enn politisien ki mo pa gagn drwa nom li. Mwa, mo bizin get konpetans li. MSM ti pe dir mem zafer. Wi, me li, li fer sa ek bann dimoun inkonpetan. Ok. Nou, nou pe gete si ena konpetans. Vedir ou pou nom fami, me selman konpetan. Non, mo pa ve dir pou nom fami, mo dir si boug la arive, li enn fami ek enn minis, pa kwa. Pa ve dir ki li pa gagn drwa nome. Pourvi li kapav deliver, pourvi li kapav donn rezilta. Ena bann pos, zordi, ki dimoun pe peye tro tigit, dimoun pa le vini. Ki dimoun pou vinn pran job pou 20 000 roupi zordi? Minimum wage. Li pa le vini. Nou bizin get tousala, aster nou pe dir pena kas. Nou pou al ogmant wage la. Sa osi enn lot problem pou nou. Mo vinn lor le ka de Kishore Bhikoo, enn ti moman lor la. Wi. Parski zame mo pa'nn tann ou koz lor li. Paul Bérenger finn fer bann konferans de pres, finn lans plizier bann pik. Donk, li de domenn piblik ki Paul Bérenger ti ena enn problem avek Kishore Bhikoo, avek, a rezon, a tor, mo pa kone. Donk, mo anvi konn ou lopinion lor le ka de Kishore Bhikoo. Eski ou satisfe ek so performans ou? Ou kone, mo ti pou dir enn zafer, enn sapit ki'nn ferme sa. Li nepli la. Mo ti prefer les li mor. Ena enn koze an angle dir, "Let sleeping dogs die." Lie. Wi. Me kanmem, li ti dir enn zafer serye, sa mwa. Kishore Bhikoo lor sa plato la, li ti dir ki Paul Bérenger ti met kouto anba lagorz bann travayis. E Non, sa pa vre, hein. Li pa vre. Kouto anba lagorz dan ki sans? Kouma dir, si Kishore Bhikoo pa ale, li, li pou ale. Non, setadir, Paul Bérenger ena enn sertenn fason exprim li. Li diferan. Sakenn ena so stil. E sertenn zafer, li pa ti satisfe, se vre. Kishore Bhikoo kone sa, mo'nn dir li mwa mem. E Paul Bérenger dir li piblikman, me mwa osi mo'nn dir li. Bon, sertenn zafer inn arive, finalman, li'nn deside li pou ale. Ale, sapit close sa. Nou bizin get devan. Wi, lor Air Mauritius, Dokter Ramgoolam, ki ou pozision lor enn evantiel partenaria avek Qatar Airways? Mwa, mo dir ou fransman, mwa, mo le konpetision. Mo le pli boukou airline vinn Moris. Nou vinn lor seki inn pase dan parlman mardi dernie. Wi. E kanmem enn insidan inedi, aparaman, probableman san presedan dan lezanal parlmanter, alor ki la depite Stéphanie Anquetil ti pe poz enn kestion a la minis Arianne Navarre-Marie lor enn kres, enn gardri, le DPM, Paul Bérenger, finn interonp li avek enn seri de point of order, e Speaker egalman finn take her to task. E mo trouve ou ti prezan, ou'nn asiste a sa esanz la, san bronse, comme on dit. Mo anvi konn ou lopinion lor seki finn pase. Li kanmem enn zafer ase inedi, sa. Inn deza arive dan lepase, li pa inedi konpletman. Non, seki inn arive, le DPM, Paul Bérenger, ti ena anvi kone, li ti krwar, li ti sou linpresion, kone kan pe donn enn bann foto. Tou dimoun kapav fer foto zordi. Ki foto fos fer lor mwa. Donk, bizin kone si pa vre foto, kisannla pran foto, li pa ti dir komansman. Apre, li dir. Donk, Ou kone, si ou get parlman zordi, li pa ditou kouma parlman ti ete avan. E zordi, personn, Speaker pa'nn met okenn dimoun pa'nn sispann pandan enn an. Ki ti pe fer ek Phokeer? Li ti agresif, li ti pe zour dimoun tou. Li dir enn dimoun, mo krwar li ti dir Bhagwan, "Look at your skin." Look at your face. Look at your face. Wi. Me selman, kan Paul Bérenger pe tret Adrien Duval de batiara, de kamaron, Speaker pa dir li retir sa mem mo la. Si, ena kout li dir li, fode li tann li osi. Wi. Pa toultan ki ena tapaz parfwa. Wi. Apre, nou pa enn soz de, non, me kot nou si li ankoler, nou, hein, detanzantan. Enn zafer mo bizin dir ou, parlman pa sipoze osi kouma enn klas lekol sa, hein, kot tou dimoun bizin res trankil. Wi. Be, nou fer bann ti komanter. Donk, ou, lor prestasion Speaker, ou satisfe ou? Non, mo pa pou al rant dan polemik Speaker. Speaker deside ki li pou fer, mo pa kapav, mwa, dir. Non, parski sa ki'nn arive mardi dernie, boukou panse ki li'nn al depas inpe limit. Kot li, olie arbitre, li, kouma dir, li'nn rant ladan, li'nn fek sa. Enn Speaker bizin arbitre. Wi. Wi. Me la, bon, ou pe dir demokrasi, me la, seki pe pase, Dokter Ramgoolam, ou pe trouv minis ek depite pe lager. Ou sir ou'nn pran konesans de sa zafer Ehsan Juman ek Aadil Ameer Meea. E resaman, ti ena enn esanz ant Shakeel Mohamed e Ehsan Juman. Aster Ehsan Juman, Aadil Ameer Meea. Dakor demokrasi, me gouvernman la, parfwa paret enn bazar, enn panie krab. Me mo krwar ti bizin. Antan kouma enn lider de lalians, ou pa panse bizin met inpe lord? Mo panse ti bizin evite. Si zot ena pou koze, zot bizin koz andan, dir seki zot ena dir, zot gagn drwa koze, me pou vinn piblik, mo pa trouv sa tro bien. Mo vinn lor enn vole lor FCC, dan lafer de Mamy Ravatomanga. Wi. Donk, sa zistwar so jet prive finn aterir, Bérenger ti acting Prime Minister, li pe dir personn pa mete okouran. Wi. E par laswit, finn ena enn seri de bann alegasion. Bann alegasion finn sirkile lor social media pou dir ki ena dimoun dan ou prop lantouraz finn rod kas avek Mamy Ravatomanga pou fasilit larive di jet prive. Eski ou'nn fer enn lanket pou esey konn verasite sa bann alegasion la? Wi. Tou fos. Mo dir ou kifer. Dabor, jet prive la, finn ena bann konivans avek dimoun Moris, parski nou kone ki manier nou kone. Dabor, zot dimann permision pou vinn Moris kom touris. Apre dir dimoun la malad. Apre vinn dir pena lesans. E mo bizin dir ou, pou tou sa, mo deplor sa, mo pa ti Moris, me mo kamarad Paul Bérenger ti acting Prime Minister. Li pa ti informe. Mo kone li pa ti informe. Li pa pe koz manti kan li pe dir pa informe. Me eski li normal sa? Li pa normal, non, li pa normal. Wi. E zot panse zot pa pou deranze. Mo pa trouv sa normal. Li bizin inform li. E zot les avion la poze. Mo rapel dan lepok kan Sir Seewoosagur ti Premie Minis, mo'nn tann li enn zour, enn avion inpe similer, hein, pa mem zafer, finn depoze, mo tann li pe koz ek Fullana, li dir li koumsa, dabor, met SMF otour avion la. Dezieman, si li pe dir pena lesans, met lesans, apre dir li ale. Si li pa'nn kapav, parski li pa'nn kone. Li fini vini, li fer sa. Laprev ki tousala fos, mo pou dir enn zafer. Kot Mamy ete la? Li dan prizon. Li dan prizon. Donk, kikenn pe protez li, personn pa pe protez li. Ena bann dimoun ki mo kone, enn komiser kouma mo kone, mo konn li. Mo konn li bien. Depi zanfan, mo konn zot. Wi. Mo pa'nn rant ladan ditou, mwa. Ditou, ditou, ditou. Mo pa le koz ek personn. Wi, ou pa panse li grav pou kredibilite FCC, sa? Wi. Enn komiser finn retrouv li. Ki lanket va dir, mo pa kone, se pa li, li pe dir la, hein, mo pa kone ki ena ki pena, me li'nn demisione. Wi. Donk, mo pa'nn rant ladan, mo pa'nn interfere, mwa. E laprev, toultan mo dir, the proof of the pudding is in the eating. Kot Mamy ete, kisannla ki, kikenn pe ed Mamy la, non. Me ena enn denome Nasser Biki ki mo panse ou konn li. Wi, mo konn li. Sa, aparaman, li ti enn azan travayis, ou touzour enn azan travayis, mo pa kone. Li pe dir, so frer ti asasine dan Gora Isaac. Wi, li pe dir li finn met le DPM okouran atraver so konseye. E la, li pe mansionn enn sif, se pa 300, 350 milion roupi an ze. Li pe invant bann sif, li pe invant bann non, parski li anvi sorti ladan li. Ena dimoun krwar kan zot pou dir, DPM, se pa lot, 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 pou fer demars. Pa pou ena sa. Nou pa pou interfer ek okenn lanket, ni mwa, ni DPM, nou pa interfer ek lanket. Lanket pe fer, les lanket fer. Me aparaman, Paul Bérenger ti'nn reklam enn latet dan sa zafer la. Li ena, zis kan ti ena sa lepizod on-off la, eski li vre ki Paul Bérenger ti pe reklam latet de sertin dimoun dan lantouraz? Non, li pa vre, sertin zafer li ti tande. Wi. E ki ti fos. Kone, dimoun dir tou kalite kiksoz zordi, hein, pa ve dir li Labib sa. Li fos, li fos. Si li vre, li vre. Si li vre, li a pey le konsekans, dimoun la. Sa ki mo dir mwa. Mem si mo konn li, mo pa konn li, mo pa rant ladan, mwa. Me eski FCC pe fer lanket kouma bizin lor sa bann dimoun la? Mo espere. Mo pa rant dan lanket FCC, me mo espere. Parski mo tann Pravind Jugnauth pe dir FCC pe fer bann arestasion politik. E ki kan zot, zot pe fer depozision kont sertin dimoun ki pros de sa rezim la, FCC pa pe azir. Me li pou dir sa mem, li, non? Li pou dir. Kan li ti fer konplo dan lakaz, dan flat, li, Badin, Attorney General, ek Juda. Sa ki ti apele sa? Sa linn bliye? Mo vinn lor relasion avek ou adwin Paul Bérenger. Donk, kelke semenn de sela, Paul Bérenger ti a de dwa pou kit gouvernman. Dayer, li ti fini fer sertin deklarasion an se sans dan lapres. Epi, lindi, li zwenn ou, epi li desid pou reste. Ki bann garanti ou'nn donn li koumsa? Non, pa kestion garanti. Kone, Paul Bérenger ek mwa, nou pa konn nou depi yer, 4 er tanto nou. Nou adverser, nou deza dan lalians, nou'nn asazi avek laz, e zordi, seki mo pe dir, mwa, nou ena enn responsabilite anver sa pep la. Nou fer nou konfians, nou bizin azir ansam. E mo dir enn zafer, mwa ek Paul Bérenger, vremem enn dream team sa. Avek Ashok Soubron, avek Richard Duval, me sirtou mo pe koz mwa ek le DPM. Vreman, nou konplemanter, nou kamarad. Vreman, pou sa pei la, li bien bon. Selman, ena de stil. Pa pou sa ki nou pa pou kapav travay ansam. Me boukou dimoun... Me dan tou lakaz, dan tou maryaz, dan tou menaz, ou gagn ti bann titi problem. Boukou dimoun panse ki to ou tar Bérenger pou kit gouvernman, pou ena kasir. Zot pe espere, zot pe reve zot. Ou dir, kontign reve. Ou konfian, ou ek Bérenger pou ansam ziska 2029? Bon, antouka, kone, mo pa kapav, mo pa ena boul kristal, me selman mo swete, li osi swete. Nou bizin, parski kifer nou rant dan politik? Nou ti kapav asiz dan nou lakaz, les tou pase. Kifer nou bizin rant a sa laz la? Parski nou le sov sa pei la. Bérenger enn patriot sa, hein? Parey kouma mwa, mo enn patriot. Se pei la ki nou pe gete. Nou bousol, se Lil Moris, le Morisien. Samem tou sa ki inportan pou nou. Bann ti zafer la akote sa. Ok, of course, nou bizin get tousala. Me pli inportan, se ki nou retir sa pei la kot li ete. Non, me pa pou ena ankor enn lepizod on-off ankor? Ena lepizod on-off, ena de trwa dezagreman. Mem dan enn parti politik, nou fek dir mwa mem la. Ena bann dezagreman. Koumsa, dan enn menaz, ena. Me pa ve dir ki sa pou gran kasir, pa pou ena. Pa pou ena. Parski Paul Bérenger, nou rapel, semenn apre semenn, pe fer konferans de pres, kot li pe kritik sertin nominasion, li pe exprim so dezaprobasion, me li, tousala pas, li bien vilin pou enn gouvernman. Mo li dir, parski ena enn kiksoz, li bizin vinn koz ar ou, li pe koz dan konferans de pres. Kouma dir, li pe kominik avek ou atraver konferans de pres. Non, parfwa li koz ar mwa osi, hein. Bien souvan li koz ar mwa. Wi. Parfwa nou pa tonm dakor. Wi. Parfwa nou pa tonm dakor. Get la, par exanp la, nou pe amenn reform elektoral. Li ti panse petet nou pa pe tro anvi amenn elektoral. Mo dir, non, nou le amenn reform elektoral. Li dan, depi mars 2014, mo'nn pibliye enn papie lor, nou pa ti ansam ek kamarad Paul lerla, kan mo ti prepar sa papie la. Li inportan pou Moris. Me selman, lor la osi, nou ena bann diferan pwennvi. Lor sertin zafer, pa tou, hein. Nou preske dakor lor tou. Me ena sertin zafer ki nou bizin, nou pa dakor. Pa ve dir ki dakor. Sa ve dir nou dan enn demokrasi. Nou bizin kapav diskite. Wi, parfwa dimoun fatige ar sa. Dimoun pe atann ki zot deliver, zot aport rezilta, li paret zot pe lager ant zot. Non, nou pa pe lager, nou exprim sertin lopinion. Me enn lot kestion lor reform elektoral, e la, mo trouv boukou dimoun pa dakor avek sa, parski kan nou pe koz PR, nou pe koz ogmant nonb depite. Wi. Donk, ena pe koz 80 depite, donk ou pe dir sitiasion ekonomik pa bon, lakes vid, me kouma ou pou al zistifie ogmant nonb depite? Ou kone, sa mem problem. Ou nou le sanz enn sistem, ou nou pa sanz enn sistem. Si nou le pertirbe avek sistem kouma li ete, si dimoun oule sa, me selman, ena enn minimum ki ou bizin fer, si ou le tou dimoun gagn reprezantasion dan le sistem, li pa kapav de depite, azout de, se pa azout wit, li pa pou reprezant tou dimoun lerla. Nou bizin fer sir ki tou kominote reprezante. Lakoz sa nou pe dir, me selman, mo pa le preempt. Wi. Nou pran enn deba. Nou dir dimoun donn zot propozision. Les zot donn zot propozision, nou gete, nou pou etidie, nou pran enn deba. Wi, me sa, li pou difisil konvink dimoun, a mon avi, parski ou pe dir dimoun, get sa, lor pansion fer sakrifis, lor enn ta zafer fer sakrifis, sitiasion ekonomik pa bon, aster ou pe dir, nou pe amenn reform elektoral, ki mo pa dir pa inportan, wi, me ou bizin ogmant nonb depite. Donk, ou panse dimoun pou aksepte sa? Me si dimoun pa le, nou pa fer. Pa pou fer reform la. Dayer, ou rapel ki ti arive an 2014? Wi. Nou ti propoz reform elektoral. Ou kone, mo fer ou kone. Me eski oblize fer enn reform an ogmantan le nomb de depite? Parski seki nou, letid ki nou trouve, seki mwa mo trouve, si ou met li tro tigit, lerla ou ena enn risk ou pa gagn reprezantasion tou dimoun. Me eski oblize gard trwa kandida par sirkonskripsion? Sa, se enn rezon ti fer sa, hein? Parski lontan, ti ena tro boukou soz, letan koupe transe. Ankor ena, me mwins. Wi. Wi. Ou trouve ki'nn arive la, dan leleksion. De trwa kandida pe eli sak parti, sak lalians, parti lalians. Donk, ou pa an faver ki sanz nomb kandida lor sifraz direk, lor first past the post? Mwa, mo open, nou kapav asize, nou gete seki bann sizesion nou gagn, nou gete. Dokter Ramgoolam, nou pa res boukou letan. Enn kestion mo anvi poz ou, enn an apre, eski ou satisfe ek performans ou bann minis? Mo bann minis pe travay, ou kone mo tou, enn dimoun pe dir la, fasil koze. Fasil koze. Kan ou trap pwalon ki ou kone ki ena, ki kantite so pwalon la so. Ena minis, ena bann minister tre difisil. Donk, zot pe fer zot best. Ena bann minis ki tre prezan, ena bann minis ki pa tro prezan. Eski ou, a lavenir, kapav ena enn remaniman ministeriel, kot ou, parski mo trouve ena boukou bann depite ki enn tipe anvi vinn minis. Anvi vinn minis. Donk, eski ou panse sa se prerogativ Premie Minis, hein? Wi. Prerogativ Premie Minis, sa. E ou kone, lontan, ti enn gran loner, enn dimoun vinn enn depite. Wi. Zordi, ou va dir sa pe vinn enn, pe banaliz li. Depite, se enn zafer inportan, terib. Wi. Ou kone, ler mo ti pe, zot ti apros mwa pou rant dan politik, savedir mo pe koz eleksion 87. Wi. Sant Kamoule ti anvi mo rant dan politik a lepok la. E li dir mwa, to kapav vinn nimero 2 apre nimero 1. Mo dir, mo pa interese. Si mo rantre, mo prefer vinn enn backbencher. Mo aprann. Mo bizin aprann avan. Mo pa'nn gagn sa, parski kouma mo rantre, mo vinn lider lopozision, apre mo vinn Premie Minis. Me si pou meyer, ou enn backbencher, ou aprann, ena boukou zafer pou aprann dan parlman. Li pa osi sinp ki dimoun krwar sa. Donk, bizin gagn pasians, e kan li pou arive, li pou arive. Donk, ou koz remaniman, natirelman pou bizin enn remaniman at some point. Apre ena li. Bizin, non, normalman, ena. Mwa, mo'nn fer konbien remaniman? Donk, lerla, ena posibilite ki ena dimoun ki perdi zot portfey ministeryel. Toultan existe, hein. Nou'nn dir taler la ki dimoun pli lib, li vre, lapres pli lib, lapopilasion pli lib, me ena kanmem enn langazman ki ou'nn pran. Mo rapel an 2021, dan enn emision konzwint, Radio Plus Top FM, ou ti dir ki ou pou aboli bann amannman a IBA Act. Wi. E ki zot ti'nn kalifie de libertisid, e Paul Bérenger ti'nn repran sa resaman dan enn konferans de pres. Wi, wi, mo ankor dir parey. Wi, me kan pou aboli sa bann amannman la? Kan nou, kone, sa mo dir ou taler, nou ena bann sertenn priorite. Nou priorite, sete redres lekonomi. Wi. Nou priorite, sete fini diskision ek Chagos. Tonm enn agreement ek Chagos. Nou priorite, sete bizin fer enn vizit ofisiel an Inn pou kapav redres, ed nou redres lekonomi. Tou sa, se bann priorite pou nou. Chagos, se enn gro priorite. Konbien letan Chagos inn pran nou? Parski kan nou vinn o pouvwar, nou pa mem kone ki ena dan lakor la. Personn pa kone, kot nou pena personn ki kone. Ena bann lakor inn fer ant zis ant Pravind Jugnauth ek Starmer, aparaman personn pa ti la. Nou pa kone ki ena dan lakor la. Donk, mo pa kapav aksepte nek signe. Lakor, se enn long diskision. Nou gagn meyer akor, kouma tou dimoun kone. Me pou repeal sa bann amannman la, ou maintenir amannman IBA Act? Mo pa tro realize la ki amannman exakteman ou pe koze, me selman nou pou moderniz li. Sa mo kapav dir ou. Wi. Kot ti ogmant fees pou license radio, ti abroz le, ti aboli le Complaints Committee, anfin, ti enn seri bann amannman ki ti aporte e ou ti kalifie sa de libertisid e ou ti pran enn angazman solanel ki kan ou vinn o pouvwar, ou pou repeal sa bann amannman la. Eski sa vedir pa bizin enn Complaints Committee ditou si enn dimoun radio? Non, non, non. Zisteman, avan ti ena enn Complaints Committee. Wi. Donk, sou lansien rezim, zot inn aboli le Complaints Committee e se le board konpoze de bann nomine politik, bann la ki ti pe desid tou. Wi, non, non. Wi. Donk, ou pou retourn a sistem Complaints Committee? Mo panse bizin enn Complaints Committee. Wi, me sinon, li pou enn fars, kouma ti ete dan lepase. E televizion prive, Dokter Ramgoolam? Sa osi, lor nou azanda, mo ti dir sa, hein. Wi. Televizion prive, pou ena, abolision sa peyman ki ou fer MBC, wi, 150 roupi, mo krwar, non? Wi, mo krwar 200 roupi, mo pa. Wi. E sa osi pou aboli, nou bizin trouv enn sistem, parski mo bizin, mo pa les enn kou la MBC vinn anba kout enn kou la ar mwa. Donk, nou pe trouve sistem la, hein, pou ena enn sistem. Enn an de sela, lafer Misie Moustas ti fer ravaz. Wi. Li zwe enn rol determinan dan lakanpagn elektoral. Alor, eski nou gagn enn pe plis detay lor la, ou kapav inform le piblik ki bann lekipman ek laparey ki'nn servi, kisannla inn amenn sa, e kouma l'ICTA inn donn lisans pou sa? Ena enn lanket lor la, ena enn konpagni a Dubai ki instal sa, ki pa pe koopere pou lemoman, mo espere zot koopere. Parski si zot pa koopere, nou ena bann lezot alternatif a sa. Me selman seki mo kapav dir ou, li pou sok bann Morisien kan zot kone konbien kas finn depanse pou ekout bann Morisien. Li plis ki mo ti dir dan parlman. Ou ti dir 5 milion, mo krwar. Li plis ki sa. Wi, mo trouv Rajen Valadin pe konteste sa. Li ve dir mwa si? Wi. Non, li plis ki sa. Wi. Mo kapav dir ou, parski lanket pe fer, enn parti lanket pe fer, nou pe konn boukou kiksoz la. Mwa, mo espere ena enn kooperasion de lapar de sertin dimoun pou nou kapav avanse. Me si pena kooperasion, nou bizin pran bann lezot aksion. Dokter Ramkalawan. Me enn zafer mo pou fer. Wi. Mo pou montre piblik ki kalite laparey. Pankor ler la. Wi. Les tou fini fer, lerla. Tou sa bann linformasion la pou donn piblik. Les bann Morisien gete ek zot lizie ki finn fer lor zot nom. Ki mem depans zot kas, parski bann laparey pou ekout sak Morisien. Ou pena lavi prive. Pa akseptab. Sa bann la ki pe rod revinn o pouvwar la, good luck. Wi, me Misie Moustas, li fer ou gagn eleksion, sa, mwa. Linn ede. Linn ede. Linn ede. Li vre ki li prematire pou koz lor eseans. Mo bien kontan linn fer sa, hein. Wi. Li vre ki li prematire pou koz lor eseans 2029, me mo sir, kom enn stratez politik, ou ena sa in the back of your mind. Mo kestion direk, Dokter Ramkalawan. Wi. Eski ou pou repoze an 2029? Ou kone, mo pa kapav dir. Kifer mo pa kapav dir? Wi. La, mo bi, parey kouma mo dir ou taler la, mwa ek kamarad Paul, nou toulede, nou bi, sete o komansman, wi, sete sov sa pei la. Bann vre patriot bizin pans koumsa. Nou pa bizin panse ki nou pou fer apre, ki nou pa pou fer apre. Nou bi, se, nou ti kapav asiz dan nou lakaz trankil la. Mo ti kapav la. Pitin, mo ena enn kamarad sorti LSE. Li vinn vakans, li vinn zwenn mwa. Li dir mwa, "Be, sa laz la to rant dan politik? To ti bien pe retire la." Wi, wi. Mo ti kontan si retire. Fer seki mo kontan fer dan mo lakaz, lir, get bann fim, mars dan zardin, zwe ek mo bann zanimo, pena zanimo pou lemoman. Me non, lakoz pei la, nou bousol, kouma mo dir ou, se Lil Moris ek le Morisien. Samem tou, pena lot. Eski dan ou latet ou pe koumans prepar la siksesion a latet di Parti Travayis? Ou kone, enn zour, zot dimann sa, Sir Seewoosagur. Ou kone ki ti reponn? Tou depann ki Bondie ena anvi. Parski ou pa eternel, Dokter Ramkalawan. Wi, personn pa eternel, hein? Wi. Ou sikseser la mem osi pa eternel. Wi. Forever. Eski dan ou latet ou ena lide ki sa pou vinn lider Parti Travayis? Non. Mwa, ou kone, toultan mo dir, kisannla ti panse enn zour, mo pa ti konn rant dan politik, kot ti kone mo vinn lider Parti Travayis? Mo pa ti mem dan Parti Travayis kan mo konteste an 90, manier ti pe fer larepiblik, avek abolision Privy Council, ki Djagad ti rod fer. Mo pa ti mem enn manm Parti Travayis. Pourtan, mo vinn lider Parti Travayis apre. Donk, ou pa kapav dir sa. Me ena boukou pe atann, ena boukou pretandan pe atann la. Kone, mwa, zame mo fer sa dan mo lavi. Mwa, mo donn zot enn konsey, pa fer sa. Travay pou pei. Ou trouve, yer ti zwenn enn fim lor Sir Seewoosagur. Wi. Li dir enn zafer ki mo abitie repete. Seki ou bizin ena laflam dan ou leker pou travay pou sa pei la. Leres vinn par limem sa. Si li bizin vini, li pou vini. Si pa bizin vini, pa pou vini sa, hein? Me ena boukou obzervater panse ki to ou tar pou ena enn kriz de leadership o sin di Parti Travayis, e sa pou arive pou MMM osi, parski Paul Bérenger finn gagn 80 an, wi, biolozi pou fer so travay. Wi. Donk, to ou tar, ou e Paul Bérenger pou bizin kit le parti a enn lot dimoun, e nou pe koz de parti istorik la. Wi. Le Parti Travayis e le MMM. De pli gran parti dan Moris. Wi. Alor, nou riske ena enn gran tirbilans dan sa de parti la a lavenir. Ki obzervasion lor la, ou? Mwa, kone, e mo kapav dir, mo krwar, mo kamarad Paul osi pans parey kouma mwa. Nou pa pe kas latet ek sa pou lemoman la. Nou priorite, se Lil Moris ek le Morisien. Ou fek dir bann Morisien pe desi, pa pe tou sa. Wi. Nou priorite, se redres sa pei la. Nou, kout ke kout, nou bizin redres sa pei la. Nou bizin kit enn legacy ki fitir zenerasion dir, "Granmersi, sa bann la ti vini sov sa pei la." Sa ki nou le. Wi, me dan leseans 2029, si pou ena enn kriz de leadership, ou dakor, mwa, li enn obenn pou le lider du MSM. Pravind Jugnauth, li relativman zenn. Ou kone, dan politik ek dan lavi, mo pa pans koumsa, mwa. Mo pans ki enn zafer, kisannla ti kapav predir ki enn zour mwa, mo vinn lider parti, mo vinn premie minis kat fwa? Kisannla ti kapav predir sa? Personn, mwa, mo pa ti kapav predir sa. Sir Seewoosagur pa ti kapav dir sa. Get yer, mo pe get fim, mo trouv kamarad Paul Bérenger, lepok lindepandans, li fer de lartik dan L'Express. Me personn pa ti kapav predir ki li pou kre enn parti, ki pou vinn osi gran parti. Personn. Li ti pe pans, ankor enn fwa, mem sa lepok la, li pe pans lintere Moris. Ki bizin fer pou anpes Moris gagn bann bagar rasial, ki bizin fer pou Moris kapav vinn enn pei pli. Sa ki li ti pe fer. Wi. Wi, me antretan, mo redir ou, Dokter Ramgoolam, mo terminn ar sa, mo koumans ar sa, ena enn desepsion pou lemoman dan lapopilasion. Donk, ki... Ena dimoun konpran, hein? Ena, ena boukou dimoun, mo bizin dir ou, ena boukou dimoun di MSM ki ekrir lor Facebook ou pou krwar lepep. Pa lepep sa. Kat dimoun ki pe ekrir. Bon, mo pa dir zis sa, hein, mo pa pe dir ki pe, non, e non, e non, mo pa dir pe, non. Mo pa pe baz mwa lor social media, hein. Mo kone ena boukou bann fake profile, bann troll, tousala, se pa sa, mo pa, me mo osi mo zwenn dimoun. Wi. Donk, mo osi mo zwenn dimoun. Mo pa kone si ar ou dimoun dir, me dimoun tre desi. Non, dimoun dir. Hein, dimoun tre desi. E sa 4 an ki reste la. Pa tre desi, me zot desi inpe, zot panse ti bizin al pli vit, zot panse, me kouma mo explik ou, get sitiasion la ki ti ete, rapel ki sitiasion la ete 10 an de sela, e ki nou pe fer. Wi. Non, me mo kestion, se tou sa bann angazman ou'nn pran la, eski ou pou respekte dan sa 4 an la? Kouma mo dir ou, nou ena enn manda de 5 an. Wi. Donk, ena 4 an la. Wi. Mo sir nou pou respekte, non, nou kone zame, zame dan okenn pei o mond, ou pa gagn tou seki ou dir ou fer. Pa reysi sa. Mem enn pei kouma Lafrans, enn zour mo trouv Mitterrand pe dir sa. Me selman, la grann mazorite nou pou fer. Sa mo kapav dir ou. Ben, an tou ka, mersi boukou, dokter. Mwa, seki mo dir Morisien, imazinn enn zafer. Nou la zordi pou nou sov sa pei la. Nou pe fer samem la. Li pa pe fasil, li boukou pli difisil ki nou ti panse, nou pe gagn boukou obstak, me selman nou determine pou fer sa Lil Moris la vinn enn lot Lil Moris. Get mo dir ou enn zafer, get bann diaspora. Sa osi nou pou diskite. Pa tou dimoun dakor, hein, ena dimoun dir ou bizin ale, be ki zot pe rod vote. Wi, me bann drwa de vot. Drwa de vot. Mo panse nou bizin konsidere, nou bizin enn deba lor la. Donk, tou sa bann zafer la, bann modern. Ou pa ki an faver donn zot drwa de vot, ou? Mwa, mo an faver, me pa tou dimoun ki an faver, hein. Mo bizin dir ou. Me les nou get deba la, kouma ale. Wi. Seki nou bizin, se fer enn lot Lil Moris. Ki bann fitir zenerasion aret kit Moris al bann lezot pei, res Moris. Wi. Me ou pe koz, ou ek ou kamarad Paul, me fode zot res ansam dan sa 4 an la. Wi. Wi. Ou konfian, ou? Mwa, mo konfian, wi. Dakor. Ou kone, kouma mo dir ou, nou pa zwenn yer 4 er, nou. Wi. Konn nou kamarad, mo konn, li konn mwa, mo konn li. Donk, la koumsa ki nou ena enn konplemantarite. Apre, nou ena enn ti konivans ant nou. Wi. E ou santi ou touzour ena kouraz, lasante ankor bon? Lasante. Ou kapav res ankor 4 an? Plis ki 4 an. Plis ki 4 an. Se pou la kestion, mo dir wi, plis ki 4 an pou le moman. Wi. Vwala, ou reponn sa lot kestion, hein, 2029 la. Dokter Ramgoolam, mersi boukou. E mo bizin dir ki premie fwa enn sitting Prime Minister vinn dan enn studio enn radio prive. An 2019, Pravind Jugnauth ti vini, sete dan lakanpagn elektoral, li ti outgoing Prime Minister. Wi. Donk, akoz sa, li vini petet. Me premie fwa, enn Premie Minis an fonksion, li vini pandan lapremier ane. E me se enn rod mwa, ou kone, mo ti dir mo pou ale tou le 100 zour, mo pa'nn kapav parski telman angazman. Wi. E mo'nn profite, mo dir sak 3 mwa pou fer enn, wi, pou koz ek lapopilasion. Mo ti dir, be, mo'nn gagn tro boukou kiksoz. Wi. Koumanse, ti ena l'African Union, ti ena konferans lor climate change, wi, ti ena vizit ofisiel Lenn, tousala, enn seri. SADC, SADC, mo'nn al SADC, mo'nn resi save boukou kas, hein, lor SADC. Donk, mo pe donn bann lexanp. Lakoz sa ki mo pa'nn resi. Enn, be si ti anvi mo vini la. Wi. Mo dir, non, si mo fer li diferan, parski mo kone ou enn tough interview, mo dir, vini nou fer fas, parski ena bann zafer ou gagn drwa dir mwa, e ki ena bann zafer ou ena rezon, mo bizin aksepte. Selman mo pe dir ou, kifer nou pe tann enn tigit, kifer sa pei la, li pa ti lor bor enn volkan, li ti dan volkan la andan. Nou pe tir sa pei la kot ti ete la. Ben, mersi boukou, hein. Mersi ou mem. E mo espere ou vinn lor Radio Plus enn pe pli souvan. Wi.